ောင်းငင်ဆုလက်ဆိုတာကဖရာသခင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျမတို့မြေကြီးမှာအသက်ရှင်ခဲ့တဲ့အရာတွေကိုဖရာကပြန်ဆက်ပေးခြင်းဖြစ်တယ်။အဲမြေကြီးပေါ်မှာကျမတို့သူ့ရဲ့နာမကိုထောက်ပြီးတော့တန်ရှင်းစွာအသက်ရှင်ခဲ့တဲ့အရာတွေဖရာရဲ့စကားကိုနားထောင်ပြီးတော့ကျမတို့သွားလာခဲ့တဲ့အရာတွေဖရာရဲ့အမှုတော်ကိုသစ္စာရှိစွာဆောင်တဲ့အရာတွေသူ့ရဲ့ဦးဆောင်မှုနောက်မှာယုံကြည်စိတ်ချစွာနဲ့နာခံခြင်းနဲ့လိုက်ပါခဲ့တဲ့အရာတွေသူ့ကိုချစ်တဲ့ချစ်ချင်းနဲ့သူ့ရဲ့နာမကိုထောက်ပြီးဘုန်းတော်အတွက်အသက်ရှင်ခဲ့တဲ့အရာတွေအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုဖရာကကောင်းကင်မှာတနေ့ပြန်ဆက်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ထာဝရဆုလက်လို့ပြောတဲ့အတိုင်းပဲထာဝရကာလထိတိုက်အောင်ထာဝရပေးမဲ့ဆုလက်မျိုးဖြစ်တယ်။ဒီဆုလက်တွေဟာဖရာရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျမတို့ခံစားရတာဖြစ်တယ်။ကျေးဇူးတော်ကြောင့်လို့ကျမဘာကြောင့်ပြောတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့လုံနိုင်တာကတည်တည်လေးပါ။ဒါပေမဲ့ဖရာသခင်ကကျမတို့ကိုတာ၍ကြီးမားတဲ့ဆုလက်ကိုပြန်ပြီးတော့ပေးတယ်။ဥမာမြေကြီးမှာတဲ့ဟာလူတယောက်ကိုရေတစ်ခွက်တိုက်ရင်တောင်မှဖရာသခင်ကအဲ့ဒီအတွက်ပြန်ပြီးကောင်းကင်မှာကြီးမားတဲ့ဆုလက်သရဖူတွေကိုပြင်ဆင်ပေးထားတာဖြစ်တယ်။အာမင်ကျမတို့မြေကြီးမှာသူ့ရဲ့နာမကိုထောက်ပြီးတစုံတစ်ခုသောအမှုကိုပြုရင်သူကကောင်းကင်မှာမှတ်သားထားပြီးအဲ့ဒါအတွက်ကြီးမားတဲ့ဆုလက်ကိုပြန်ဆက်ပေးတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ရတဲ့ဆုလက်လို့ကျမပြောတာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့တလွဲမယူစေခြင်းဘူး။နော်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဆိုပြီးမြေကြီးမှာငါနေခြင်းသလိုနေမယ်။ကောင်းကင်ရောက်ရင်ငါဆုရလိမ့်မယ်လို့တော့မထင်ပါနဲ့။ဖျားသခင်ကကောင်းကင်ဆုလက်ဆိုတာဒီကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာသူ့ရဲ့နာမကိုထောက်ပြီးအသက်ရှင်ခဲ့ခြင်းအတွက်ပြန်လည်ဆက်ပေးတဲ့အရာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့မြေကြီးမှာနေထိုင်ခြင်းတစ်ခုချင်းစီတိုင်းသူအတိမတ်ပြုတ်ပေးတာဖြစ်တယ်။ဒီလူကငါအတွက်အသက်ရှင်တယ်။ဒီလူကငါရဲ့နာမအတွက်ပေးဆက်ခဲ့တယ်။ငါရဲ့နာမကိုထောက်ပြီးသူ့ရဲ့ဇာတိရဲ့အလိုကိုမလိုက်ဖဲနဲ့ဝိညာဉ်ရဲ့အလိုနောက်ကိုလိုက်ခဲ့တယ်။ဒီအရာတွေကိုဖခင်ကပြန်လည်ပြီးတော့အတိမတ်ပြုတ်ပေးခြင်းဖြစ်တယ်။အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ကောင်းကင်ရောက်တဲ့အခါမှာဟုတ်တယ်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဆုလက်ကခံစားရတာဖြစ်တယ်လို့တစ်ဖက်ကနေပြီးတော့လေကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်ခြင်းကိုဖခင်ကအတိမတ်ပြုတ်ပေးတာဖြစ်တယ်။ကျမဒါကြောင့်အများရန်ပြောပါတယ်။ကိုမြေကြီးမှာလုတ်ခဲ့တဲ့အရာတွေအားလုံးကိုဖခင်ကအတိမတ်မပြုတ်ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုခံစားရမလဲ။ကိုချစ်တဲ့လူတယောက်တောင်မှကိုသူ့ကိုတစုံတစ်ခုလုတ်ပေးရင်ကျမတို့ကအများရန်အတိမတ်ပြုတ်ခံခြင်းလေ။ဟုတ်တယ်မလား။အာကျေးဇူးတင်နေတော့နင်လုတ်ပေးတာအရန်သဘောကျတယ်။စသဖြင့်နော်ကိုချစ်တဲ့လူတစုံတယောက်ကိုကိုကျေးဇူးပြုတ်ပေးတဲ့ရောက်သူတို့အတိမတ်ပြုတ်ပေးတာကျမတို့အရန်လိုခြင်းလေ။ဒီလိုပဲကောင်းငင်နိုင်ငံမှာလည်းပဲကျမတို့ဖရားသခင်ဟာပြန်ပြီးတော့အတိမတ်ပြုတ်ပေးမယ်ဆိုရင်မိစေတင်ဘလောက်တောင်မှဝမ်းမြောက်ရမလဲ။ဟာလေလုယ။ဖရားကအဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းငင်ဆုလက်တွေကျမတို့တို့ပြင်ဆင်ပေးထားတယ်။အာမင်။ဖျက်ကံတဲ့ကိုကောင်းမြတ်တယ်သူကောင်းကင်ဆုလက်တွေကအလွန်အံ့ဩဝေကောင်းသောဆုလက်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တွေမှာလေ့လာခဲ့တယ်ဟာလေလုယာဖျက်ရဲ့ကောင်းကင်ဆုလက်တွေကျမတို့မျက်စိနဲ့မမြင်နားဖြင့်မကြစိတ်နှလုံးဖြင့်မကြံစီဘူးသေးတဲ့အရာတွေဖြစ်လိမ့်မယ်နော်ကျမတို့ကောရိန္သုဩဝါဒစာပထမဆုံးအခန်းကြီး1အငယ်6မှာပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲကျမ်းစာလာသည်နှင့်အညီဖျားကိုချစ်တော်သူတို့အဖို့လုံကဖျားခင်ပြင်ဆင်တော်မူသောအရာတို့ကိုလူမျက်စိဖြင့်မမြင်နားဖြင့်မကြစိတ်နှလုံးဖြင့်မကြံစီသေးအဲ့တော့ဖျားသခင်ကိုချစ်တဲ့လူတွေအတွက်ဖျားကချစ်တဲ့လူလို့မပြောနော်ဖျားကတော့လူတိုင်းကိုချစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့လူတွေအတွက်ဖျားကိုချစ်ပြီးမြေကြီးမှာကိုအသက်ရှင်ခြင်းတယ်လို့အသက်မရှင်ဘူးမြေကြီးမှာဖျားရဲ့ဘုန်းကိုထောက်ပြီးအသက်ရှင်နေတစ္ဆာရှိစွာအသက်ရှင်နေဖျားရဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အလိုတော်နောက်ကိုလိုက်ပြီးအသက်ရှင်နေအဖို့ခပေးပြီးတော့ဖျားကိုချစ်တဲ့လူတွေအဲ့ဒီလူတွေအတွက်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ຢာကလူမျက်စိဖြင့်မမြင်နားဖြင့်မကြားစိတ်နှလုံးဖြင့်မကြံစီဘူးသေးတဲ့ဆုလက်တွေဖြစ်တယ်ကျမတို့ဘာမှနော်မြင်ဘူးပါတယ်ထူဆန်းအံ့ဩဝေဆိုတဲ့အရာတွေရုပ်ရှင်တွေထဲမှာလည်းထူဆန်းမှုတွေကျမတို့မြင်ဘူးတယ်အကောင်းဆုံးဆိုတဲ့ဆုလက်တွေကျမတို့ကဘာမှတွေ့ဖူးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေအားလုံးထက်ပို့ပြီးတော့ကောင်းလိမ့်မယ်ပို့ပြီးတော့အံ့ဩရမယ်ဒါကြောင့်ငါဆုမရရင်လည်းဘာမှမဖြစ်ပါဘူးလို့မထင်ပါနဲ့တဲ့အသက်တာထဲမှာအဲ့ဒီဆုလက်ကိုရမယ်ဆိုရင်တင်ဟာအံ့ဩဘွယ်ကြီးမားတဲ့ဆုလက်ကိုတင်ပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရမှာဖြစ်တယ်။အာမင်ပြီးတော့နောက်ပြီးဆုလက်တွေဟာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတူမှာမဟုတ်ဘူး။ဥပမာဝိယုံလို့ပြောတဲ့အခါမှာဝိယုံတွေအားလုံးကစင်တူနေမှာမဟုတ်ဘူး။ဝိယုံတွေအားလုံးကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူဘဲနဲ့ဖရာသခင်ကပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်ဖရာကကျမတို့လက်ဘွေတွေကိုတောင်မှမတူဘဲနဲ့ဖန်ဆင်းနိုင်တဲ့ဖရာသခင်ဖြစ်တယ်ကျမတို့တယောက်နဲ့တယောက် personality တွေမတူဘူးစွမ်းရည်တွေမတူဘူးတွေးခေါ်ပုံတွေမတူဘူးဟုတ်တယ်ဒီအမေတယောက်ထဲကပဲမွေးတဲ့အမွာနှစ်ယောက်တောင်မှမတူဘူးအဲ့လိုမျိုးဖန်ဆင်းနိုင်တဲ့ဖရာကကောင်းကင်မှာလည်းပဲစုလက်တွေကိုတူညီစေမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်အာမင်ကျမ်းစာတွေကပြောတယ်
ဖြူတော့ဝေယုံလို့ပြောတဲ့ခါမှာအားလုံးကအင်းကြီးဖြူလေးတွေရှိနေမှာပဲမဟုတ်ဘူးအဲ့အင်းကြီးအားလုံးကတောက်ပမှုတွေကတူမှာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကဖျားရဲ့ဘုံနော်နဲ့ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်ဖျားသခင်ရဲ့ Panty နိုင်မှုစွန့်ရည်နဲ့ဖျားသခင် creativity နဲ့စဉ်းစားကြည့်ပါကျမတို့လောကမှာတော့မှာ fashion designer တွေအရန်ကို creative ဖြစ်တယ်သူတို့creative ဖြစ်ခြင်းကဘာဖြစ်စေလဲဆိုသူတို့ပုံစံတူကိုမထုတ်လုပ်စေသူတို့အမြဲတမ်းမှာထူးဆန်းတဲ့ design တွေကိုနော်အပတ်စဉ်တိုင်းမှာလစဉ်တိုင်းမှာသူတို့ထုတ်လုပ်ကြတယ်လူမျိုးတော်မှာထုတ်လုပ်လူရဲ့စွန့်ရည်လူရဲ့ พันธุ์นี้หน่อยมุซ้วยอยู่ดอกมาดิหลอกชื่อเลยส่วนไอ้หลูดาวพันธุ์ซึ้งเนี่ยครีเอทีฟิตี้เนี่ยสิ้นซาจีบ่จมารุโลกมาเรามาแพนตี้มุซ้วยเนี่ยมาเลยมั้ยแหละฮาเลลูยาดิโลกจิโอพันธุ์ซึ้งเนี่ยพะยาดิสัจจวลาจิโอพันธุ์ซึ้งเนี่ยพะยาทะคินฮะอั้นอ้อป่วยอ่ะจมารุจะเปลี่ยนสินไปท่าได้สุเล็ดดิโกเลยตุญีซีมาบ่ฮู้ปุ๊บเด้ติอย่างเนี่ยเตียวไม่ตุญีได้อะไรไม่จมารุเนี่ยอัตตะมาตุญีนามะโหเท่าไปอ
Hallelujah. Amen. Pujanzamale, Tajamulu di Sula dine patapiro Yeshua, a change in Bure, crew in Jamare, a change Nazi, Maka Pobiajin Kayare, or Jamaru not the Demetit Kulomaso, a change Mangazi, Maka Pobiajin Kayare, Dame Athenorima, the Jane Patapiro Jamaru Pura, Nere, Ajamjamatima Kanzayare, Tanshana Winyanoha, to it Tadamide, to it Lurigo Tizi Gene, Kong is Sula di Miolema, Kong is Sula di Dua, Nijima at the Shine Kama, Dinya Shire, the road. Me gedo at the shima, Payakin at any tweet at Chema, Payakin at Macewego, soup, page in it. Payakin Bagani, Pinson, Tarab, City, you may Lumishibuzo in Bellar on one Asia Gamble, Ame, Payaga, a gowns of Macewe Nejimago, Sue Chajan up today. Hallelujah. Erojimaro, no. The gong in Suri ha, the gave she day, sorry, Yagure, Shimate, Krimwin, Kanjing Nga, and a Sakuan in the same Majamaro, Tintin Shasha, Niare, Shimate, Krimwin, Kanjing Nga, and a Sakuan in the same. Do you introduce Paya? Tojang, a chindu di, and a zone of dinya to Kugo, go rang lunju yak, to the baru ale, to a two tundi, to do the gong in Nangan on night, and a zone do pilimi, a chindu di go rang chin yak, to the baru ale tundi, to do the gong in Nangan on night. Gido do, Pilemi. Ergiba, Diniama, Gong and Nangan on night. Gido do, Nedo dozura, she de. Ha, Payatking a quetamu machibuso. A gong and Nanga yellowish, negative emotion in machido buso. No, hobare. Gong and Nanga maternity jealousy, shima, mahobu. A jumaru negative emotion, eh, no pian sign moori, shim pian moori, a dear dear god, a la manalo moori, shima, romaho, dabbe mele, gong and Nangam, dilu piolo chide do. Nedodu, Mashiro Maro, Mahopu Pete, Gong in Anganoma, Gido dosa shileme, oh so medusa shileme, oh so camedusa shileme, then jabi do shileme, then ja cane dosa shileme, bone ori hale, ne ye a lia, lie a lia, jay ye a lia, Sadmi jay marama, jay, topa muriham, but do the lobe. Quebia chana dwali maze, re yago, jamaru, niare, corin do oras a patamas, or canny sanga, and a laser demma, di jang yagule, pobia tara, pite, ro gongima, gido do, nido do, shili maze, or ye shu gura, titi jaja, beot hare, ame, or jamaru, di tabra gala, dwa tau bio, jamaru, a tashin ame, di ni jima, jamaru, a tashin e chima, di gala jima, a simpy yonle at the machimane. Anaga ko piensene, pinya shikedo, at the shampoo, lo ade. Ame, hallelujah, ame. Aro, no jumaru di sula de go, payad can be ra di gong in materni di piai mumahobu, atu ajaro po yare, no ngajaro, dave yare, so piai mumahobu, atu te potare, so biro piai mule mahobu, di sula ko, payad can be jin a yue jaga pale. Jumaru bajam di sula ko, lo chin yamale. Now got long so mua pale solution. Jamaru Payago, chitte, chichingu, piatabu yen, repite. Gong in Angama, Jamari Sula diha. Payad came Jamaru Bala chickedly. Payad dwe simmanswa, Bala tashin kedly, sure ya, piatabu pit. Shimbi mu yen drum ho. I payao chitte, chichin, piatabu pit. The busy dila, then chichin midaha. Digi, simman mu lure. Kali ma Jamaru Payao, no nebe chitte bure. A major Maria led to it at the dama, chitte jang, piao, di yao piaga, taura gala die, bien le bido, a thin map pu be my pite. I mean, loca luriero makes me a chitchen, a thin map pu lama pu lara jamma bati. Jamma luranga, a thin map pu canchen.
damit paya the king aro teach habao the name a jamarugo jamaruye chichin along the bian lebi ati mapu bime amen hallelujah biarijan akanji nikani toma jamaru di sulet session muo jamaru nyare a jama jamaru pigate the loma sulet di dio jamaru chikere weyong gongis weyong sure jang with jamaru chikere pigate abagale ကောင်းကင်မှာအတူတကွယေရှုနဲ့အတူအုပ်ဆိုးခြင်းအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ခဲ့နှစ်တထောင်ကာလမှာယေရှုနဲ့အတူအုပ်ဆိုးခြင်းဒါဘရကာလမှာယေရှုနဲ့အတူအုပ်ဆိုးခြင်းဒီစုလက်ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ခဲ့ဒီဘက်မှာတော့ကောင်းကင်သရဖူတွေအကြောင်းကိုကျွန်တော်ကြည့်ခြင်းအဲ့တော့ကောင်းကင်သရဖူဟာဘုရားသခင်ပေးမဲ့စုလက်ထဲကတစ်ခုလေးပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီစုလက်ကိုဘယ်သူတွေရနိုင်မလဲဘယ
ကဘိုင်ဘယ်စတဒီလုပ်ရအဲဘိုင်ဘယ်စတဒီလို့ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်မအနေနဲ့အားပေးချင်တာတော့ notebook တွေကျမ်းစာအုပ်တွေအနားမှာယူထားပါပြီးဒီသင်ခန်းစာကိုခဏခဏပြန်ပြီးတော့နားထောင်ပါဘာကြောင့်ကျွန်မစတဒီလုပ်ဖို့အတွက်ရွေးချယ်လဲเนาะတရားဟောယုံမဲဆိုလဲရပါတယ်ဒါပေမဲ့နှုတ်ဘက်တော်ကိုကျွန်တော်တို့အသေးစိတ်လေ့လာရင်သင်ရတဲ့တာတွေမှာပို့ပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းခိုင်မြဲလာမှာဖြစ်တယ်အာမင်သင်ယုံကြည်ခြင်းခိုင်မြဲလာရင်သင်လက်တွေ့အသက်ရှင်ခြင်းကလည်းတူတော့မှာမဟုတ်အာမင်အဲ့တော့အတူတကွာကျွန်မနဲ့အတူ study လုပ်ရအောင် hallelujah ပြောပါအောင် I am ready လို့ပြောပါအောင်အာမင်မိတ်ဆွေအစဉ်သင်ဖြစ်နေလိမ့်မယ်လို့ကျွန်မယုံကြည်တယ် hallelujah အဲ့တော့ therapy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Corinth to Owara စာပထမဆုံးအခန်းကြီး6မှာကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်အခန်းကြီး6အငယ်25မှာပေါလုကတရဖူးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတယ်ဒါသူပြောတဲ့အခါမှာအာကစားသမားတယောက်ပြန်ပွဲဝင်တဲ့လူတယောက်နဲ့သူနှိုင်းရှင်ပြီးတော့ပြောတယ်ဆိုတာကိုမြင်ရတယ်အငယ်25မှာဖတ်ရအောင်အတူတကွာပွဲ၌ပြန်၍အချင်းချင်းတိုက်တော်သူမြည်သည်ကအရာရာ၌တက်မှတ်ခြင်းကိုချုပ်တီးတတ်၏ထိုသူတို့သည်ညှိုးနှံပျက်စီးတတ်သောဥယျာဉ်ကိုရခြင်းအလို့ငါပြုကြ၏ငါတို့မူကမညိုမနွမ်းမပြည့်စည်နိုင်သောပန်းဥယျက်ကိုရခြင်းအလို့ငါပြုကြ၏ဒီမှာပန်းဥယျက်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ဒါကတော့သူ့ရဲ့ခေတ်ကာလမှာ crown လို့မသုံးဘူးပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုရင်အဲသူတို့အသက်ရှင်နေသူတို့ရဲ့ခေတ်ကာလမှာပန်းဥယျက်ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုသုံးတယ်အဲ့ဒါကလည်းတရဖူနဲ့အတူတူပါပဲအဲ့တော့သူကတော့အသုံးပြုထားတဲ့အခါမှာအားကစားသမားတယောက်ရမယ်တရဖူနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူကတော့အသုံးပြုတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်ပါပွဲ၌ပြန်၍အချင်းချင်းတိုက်တော်သူမြည်ဒီကဆိုတော့ပြောရမယ်ဆိုရင်ပြန်ပွဲမှာဝင်တဲ့လူတွေကတော့ပြန်ပွဲဝင်တဲ့လူတွေအများကြီးပဲဒါပေမဲ့လူတိုင်းစုရလားလူတိုင်းပန်းဥယျာဉ်ကိုရလားမရပါဘူးဒါကျမတို့အားလုံးလည်းမြင်ဘူးပါတယ်အိုလံပစ်ပြန်ပွဲမှာပြန်ပွဲဝင်နေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့အကုန်လုံးစုမရသွားပါဘူးအချို့လူတွေပဲသူရဲ့ကဏ္ဍအလိုက်ကဏ္ဍအလိုက်မှာဒါရေကူးဆိုလဲရေကူးပေါ့နော်အပြေးဆိုလဲအပြေးစသဖြင့်သူရဲ့ကဏ္ဍလိုက်ကဏ္ဍလိုက်မှာမှာအထူးချွန်ဆုံးသောသူပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဆုံးထိတိုင်အောင်အကောင်းဆုံးလုံဆောင်ခဲ့တဲ့သူကသာလင်စုကိုရတာဖြစ်ပါတယ်အာမင်ဒီလိုပဲကောင်းကင်တော်ဖူရီဟာလဲဘသူတွေအတွက်လဲအဆုံးထိတိုင်အောင်အကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ခဲ့တဲ့လူတွေအတွက်ပဲဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်မလို့ကောင်းကင်တရဖူဟာလူတိုင်းရမှာမဟုတ်ဘူး။ကေတင်ချင်းရတိုင်းကောင်းကင်ရောက်တဲ့အခါမှာတရဖူရမယ်လို့မိတ်ဆွေမထင်ပါနဲ့။ဟောကျမတို့ကတခါတလေမှာကိုမျှော်လင့်ထားတဲ့အရာကတော့ဘာမှကိုကတော့မြေကြီးမှာဘာမှအဖို့ကမပေးဘူး။မြေကြီးမှာကြိုက်တယ်လို့နေတယ်ပဲကောင်းကင်ရောက်ရင်တော့ငါတို့အားလုံးတရဖူလေးတွေရကြမယ်လို့မျှော်လင့်ထားတယ်နော်။အဲ့တော့အဲကျမတို့ထင်ထားတာနဲ့တခြားစီဖြစ်နေလိမ့်မယ်။မြေကြီးမှာနေတဲ့အခါမှာစစ်မှန်စွာနှုတ်ကပတ်တော်တီးဖို့လိုတယ်။နှုတ်ကပတ်တော်အတိုင်းပြင်ဆင်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်မိတ်ဆွေအားမယ်။အဲ့တော့တစုံတယောက်ရဲ့အောင်မြင်မှုကိုပြတာတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်တရဖူဆိုတာတရဖူဆိုတာကသုံတယောက်ရဲ့အောင်မြင်ခြင်းသုံတယောက်ရဲ့ပြီးမြောက်မှုဥပမာလုပ်ငန်းဆိုရင်လဲလုပ်ငန်းထဲမှာသူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုပြိုင်ပွဲဆိုရင်လဲပြိုင်ပွဲမှာသူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုပြီးမြောက်မှုစသဖြင့်ဒီအရာဂုံတရေအခွင့်အာဏာသူ့ရဲ့တာဝန်သူ့ရဲ့လုပ်ငန်းကိုတရဖူဆိုတာကပေါ်ပြနေတာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီကောင်းကင်တရဖူလို့ပြောတဲ့ခါမှာလေကောင်းကင်တရဖူဒီကျမတို့ရဲ့ဖခင်အတွက်ပြီးမြောက်စွာအသက်ရှင်ခဲ့ခြင်းဖခင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဖခင်ကပေးတဲ့ဂုံတရေအခွင့်အာဏာ
Darwin. Erari alam di terapu ni adu du pala mah pade. Er terapu dekut yang ada suaga. No Miss Universe terapu yang dalam nyobet yang kau mah terapu ni dekut yang tu ame. Elam nyobet biasa nama. Di terapu yang ada suaga. Akuin anak nak kau mah pala me. Di terapu yang ada kau mah tengye gondeye tengye Darwin. Payah pilih bongha. Turu mah mah hok kau mah. Hallelujah. Ame. Ame si ni am cie jene. Tengen ni mah kau mah dah. Payah kau pilih terapu yang ame soye. Belau tau mah. Eri ayah hajma ru terci mara ayah sih melayu melayu. Hallelujah. Ame. Ero lurai ngaroh terapu mayaba. Lurai mayaba. Jauza atau deh duri ada deh yar. Yang boleh boleh mampi ane champion sura. Ni lai ni deh duri mayaba. Lucuna lu sajana sabi tu ala deh duri mayaba. Polu koran deh dijanza mampi orha barai. Ayah ayah nai tembak cingu cokdi deh duri. Apie deh mati ayah. Sajana salu mayaba. Si niare ayah salu mayabu. Tu mianari sahre, no di sah sahri tu salum mian, cuma ini niunyo de, salum makau ne fiber mian barai sura, ha protein mian barai sura hari, tu cai de hari pi cuma pi lemet, tapi hari we tu sayar, ayah ayah naik chop tiri duri gabe, champion pi da, ayah ayah naik chop tiri duri gabe, pan uye terapu yara, tapi mana, polu adi mian piure sabiro, tu dulu ha nyonam cesi de pan uye ku yaja longa piure. Loka ga agazad mari dam, loka ga luri dam. Si boy itu mampir mampir me, nu binya itu mampir mampir me. Terus alung a terapu ya boyan dua, elau apokah beri soyan. Nyonwan biasi tete pan uye ko ya bo, elau apokah beri soyan. Cuma luri ha, menyonwan, mabiasi tete pan uye ko ya bo, popiro ram apokah beri ni dah apa cede. Hallelujah, amen. Sebenarnya juga loka jima orang panui gua ya boleh luri ha apuka dulu biar esok bahang cuma ruk kriya ni ka tower up panui gua ya boleh atau jaro bah apuka mah biasa malu bulu bahang tenia rale ni jendelo ni le piak yang arut terapu pi ma balu bahang cuma ruk tenia rale orang cuma ruk adi mindset mayu ni adui korai cuma ruk terlap pu yang ruk lu adi ame hubare Sulit suraga, payah ye Yesus lo jumpir eh, kau saya agai no, no cuma ro daro, mesti nala izin lo piora, am niara maro payah ye Yesus lo ga pule, kau saya agai no no, ayari ga cuma ro ye kau mnya cincang yara mau be payah ye Yesus lo jumpir yara, tapi mele cuma ro ye lo sam mugo payah ga, ati ma piu piro, sugo pi ma piade, dahu ma mebane, ame, cuma ro di menyonwa, ma biasi dade. Pengujian tu, ni jima atas seni kama, jauzah boyan tu lori. Hallelujah. Cuma payah ye zgau, na thami tuala bolu ade. Lusang le ya ya ma, tisane lusang bolu re. Agang zong lusang keboyan tu lori. Ame, erat cuma terapulo sura kama. Cuma nene Bible study lo ya, terapulo sura kama. Grey lomio tuan, namio nasashi bare. No, erat grey lomio namio nasashi ye. Pertama terapuaro. Aumian tu tu ye terapu piade, atau tni apa yang pernah mesu ye di atlet dulu, no agazad mari lo, situ jiri ya aumian ye, sepoi mat teru aumian ye tu, teru mew teru piayau dekama, bayi ni ye terapu sang bejeng kenyar, cim yau cing kenyar, dulu be agazad mari le, piayin boi di ma piayin ye akama, now so ma kangzong teru lo sang kejeng dua terapu sulat di Yar, eru bahmiya dale sur terapu suradi aumian do duri go pedo sulap cede. Cuma ni rupio ba aumian do duri ye terapu. Nauta temyoga ro, oh cuma ro nauta terapu temyoga ro ausure duri ye terapu cede. Dah jaro ausure duri terapu sa simbiye ni lo. Cuma ro raya. Family ni, yang bule malah umma UK masuk ye, di England nengen ye, bayi masuk ye, tuah tu mata terapu si, eh terapu ah tu piang boleh wen halu yara, mau bu, no tuah bahajang yara dale suro, tu ye bobi, boba bibi ni ye, kesa saye, usu kejengja, tuha eri terapu go yara pshade, er terapu lo sura kama, namu nasashi ye, awmi no duri terapu ne, usu jen terapu, sorry, terapu, nama Yoshi. Pertama, uzong cuma ni, awamian ni duri terapu, jauh cuma cijen eh. Awamian ni duri terapu suraga, terus ha, terus ye nepe ma, jauza atau biro. Asong ti dayang, akang zong, lusang kere, luri pite atua,
yare, the rapumu pire. Oma, a pie the ma, so into ye, a pie ne pema. A gong zong to load day, a song tea die on to load a pian wecho, webianam hobu, a chopian werima navido, a chopian werima pian pian, alumium hobu, pian we dima, to her pare. Low sound yame, a yam man the yama, a song tea die on to low sound. Soon me yam a chin. Your bong jamane do, soon me yam a chin. DG's one, a song tea die on. Sorry, down low is on the Macade. A gown zone, pure bong, excellent. A gown zone. Tuha, low sound, kere, a drajamulo, D, drapugo, tuga, yara, pit. A dana but the beer of Yari Jemma, Jarum, Yari, Yari Jen, can you net? And yet the same, Yeshuga. A thin or go pure. Then the Kayami, ya, the zone the cogo, me am a junk net. Then all these songs engine will Kayami ja. Mana the tenore, a choco, town and I long tire. Then all these say ya ballong, sing it to cargo, Kaya jale me. They did down this as long. Though building a therapugo, ma be me. Ame, a they did down this as long. Then yammy bums of ballet. A song tea down to Wayame. A song tea down this as she yammy. A song tea down, yeshu and Namago masum henne, a gong zone at the shiammy. Hello, you to a tashime soye, eriduria, bayame rele, terapugo, yame, or terapu yare luriga, nijin the lone lurim, hobu, a song tea die on this ashi relu, Germany to wink among a song tea die on this ashime. Then it looks only am at this ashiba. Payai a muro then sound it come at this ashis on it, a muro sauma. A gemma biogene, maizwe. Then ha a payadra loaded. Don't nail out the muro sound. Say nil out them payadra at the shin. Dabby met them pian biro, payadra at the machine hobu, toby, nga, payadra and yai loke bibi bay, nga kuchimaranga jayda, nga lo me, nga nijin the longa neome, so biro. Bawama, payadra maluto, go to a kupiami at the shin eduriaro, therapugo yama, maho pupit. A teacher bure yeshua. A song did die out. This are shama. They did die out. Bewan, they did die out. This is a galong at all legal. Strong pit is a galong pit. Then ten is a galong. I mean, Yeshua, Nali Zijin, Therapuyame Luri ha. Who the quad did a well loaded lurim ho. A song tea down, a gown zone, a tashin carried luri. Adamo, Jamari at the dama, payard at tashin, a song tea down, gown zone tashin mulure. Ame, they did down, this are sound of though building, a tetrapu and a baby. Now the Jamai de Kumale, Biarek Tom Setema, Jamarum Yare. Nadi Elinia Lami, Tetrapugo, a bedumia. Mayuze jinga, Yake pido a yago, Sue kaino, Hallelujah. Erdimale, Tetrapugo, bedumia, Mayuze jinga. Oh, the boa bale. Tetrapu to miale, Judualo, Yanine, Chenza male de Lucidele, and I, Piakinga, a quat the say pere, dame, eri lua, tu ye, quaco, toabido, what tare kama. Do we let take Lu you be do, quangazi cane lugo, ye sugar beaties, rejang, tomorrow mean puri, gensarema, ame, a dilobe. Tomorrow the rapuri, Lu you jin kayanaila, tomorrow the rapuri, tumia yadwana in the la, yadwana in a maze way. A gongema, soup agent, eh, damn pigeons or shime, the name, ye shue, belen or shima. A soup agent aro. Luri hatara puri yajame, we only yajame, oh sojin queen anari yajame, chato sulade le shidi, now pretty much more aduali la dom. Damme, any man damn beijing le shi, a damn beijing aro, no yai daddy, ala, yoga with anari, and had a kanzama, mahoba, gongi madam yuri, piakinga, damn beijing, alumipums and a damn be maro maho. Dabbe me, a luri has so me yaw. A ripin thro yayame, thra puri go, tumiago, piaga, be like my pity. And I had to look at damn beijing, my pit. Or does I'm look at it? Then it's the pugo, bedumia, malu, you say, puya, and what? You are my trapu, beduma, you yabu. Ame, my trapu, a songy down, teaches one, yabu, and rung up toame. Hallelujah, a songy down at this ashime. A piano than lobby, so in, songy down, loba. Who to what did the one malone? Couldn't up your lobe. Agaza the maga, Olympic, my wimp jaina. Piangene poison giant piane, Mapiangene poison giant mapian, a lolo majao, poison I ma to have pian boy and red lure. A songy down pian molure, a songy down, a gong zone, a side topido, pian po lo at the lube. Lubetra puyame, lure hale, a songy down, the sashiame. Amen.
I don't be a yake be do yahoo, sway kind, or the sonny now thing. Did I pay out at the shingle, shima, I don't need muro sound kere. I say nip pay out at the sashi she located. Say what a poor man big, pyjama man that the home sale man, a second kere. Now, a mere man along with big. Eddie a yari, yake be dotterapuri, the machine. Erarigo, sonny down, sway kaima. Hallelujah, amen. Duty at the rapuaro, oh, sorry, the rapupede, shimbianolo, no, wingy chodolo, erilu lure, oh, sorry, a kama, throha, oh, soja, a quaint anna, and it through losame. A gensa malage, maro, di, oh, soja, gopiat, can beat it, a yago, maro miare, dam ye jibo, my piakin, oh, soja, a quaint anna, and nan kate, arane, ewa, piakin, and nan, no, ro, luha, balopo, and a piakin, throgo, can at tale, ye ji, de bien longo, oh, so poyander, can. Begate a bagalage, Jamaro to the Gua, Nijima, the Nima, Lurigo Pia, Bianca, oh, so zime, Sri Jango, Jamaro Pioke, or D. Therapuha, oh, so gene, sign it, Therapule, Pite. Now, Biro, Jamaro, Jibro, Hene, but the Biro, Piaga, Moshego, Ayone, to a dari, a drap, Jibro, he, William, look kindly, a kamale. Therapu lo kindness or Jamaru do ya, Dametruia therapugaro, not dilo, di killum you mimane, do a kit a lima therapuri ha quabare. Kit a lima through sound it, through it, boom, through it at the yego, piatari, a yari ha quabare. No, di ayon it to it, darigo, piakin be the jibro hating go piakin. Sound kind of therapu bloom you late, Jamane to gia, Tommy, can you necessit and a lazy map today? Ayo eat daro, bone at the ye, temple ze jinga, angie, caban, o tom yago, look be yammy. Ame, ero dima, ayo ne, do it daddy, duet. Bone the ye, temple ze jinga. Wow, you want bone the ye, temple ze jinga. A payaga, loo die a boma, do it bone the ye go, temple ze jinnies, or jumarum yan. Ame, จรเปียจรเน่งชะเดจรบ่าบ่ฮู้ป่าบ่าบ่ฮู้ป่าเว่มณีเนี่ยพะย่ะอะติ้นโหตะซงเตียงผิดเสียจินน่ะตุบ้งตะเยเทนชะโลยะเดตุผิดเสียจินน่ะอาเมอะก้องเกมมาเลยตะเน่จ่ายินลูเรียตะระพูโหยะได้คําบ้งตะเยเรกวาตัวมาผิดเดฮาเลลูยาพะย่ะจมารออะเพียงบ้งเทนชะจินเนี่ยเปียวบ่าจมารเนี่ยวินคํามาพะย่ะกะจนเราอะเพียงบ้งเทนชะจินเนี่ยเออพะย่ะกะอายุเนี่ยตุ้ยตาเร บ้งเทนชาเสียพ่อยันตัวบาลุคายเนี่ยเอ็งจีลุคายเนี่ยดีจังจมารปีเกเรตลอดเลลาเกคะบ้านลุคายเนี่ยนอกปีรออุฐุลุคายเนี่ยอุฐุอุฐุสุรากะรอตระพูโลเว้ผิดเดดีคิดลุเมียวชาโรอุฐุฤมะเมียนยางเนี่ยเนาะไอ้คิดกะยิบรอเฮ้ซาวเนี่ยข้องบ้องกูเปียวดาผิดเดไอ้ข้องบ้องหาตามันข้องบ้องบ่ฮู้ผิดเดไอ้ข้องบ้องวิชินอะเพ็ญ พยาธิคินหาดีลูโกอิตรีละลูฤอาลองเยอัตถะมาวิญญาณเยยะข้องส่องเตยอกอนิเนคั่นอัตถาเดซัวกูลูฤยะเมียนยะอเมยะมาตระพูหาอุโซจินขึ้นอานาปะตาดีลูดีอาลองเยอัตถะมาข้องส่องผิดเดซุเรยาวปะตาดาผิดเดนอกปิรอตุยข้องบ้องหาตามันข้องบ้องบ่ฮู้อะริมา to tatare, gomong a poma shwitin chilishi, erima, sa ye tare, blue ye tales, and tome on tomza go in a tomzema. Jumane to payao. Moshi a tarap ya ma taro moody a dime. Then shin no tinchip yagule, shwizen in lo ye, de ze boma, akayatin the gedo. Tarap ya a ten shin jin akayatin we. A twin the pooma balo alis a dee, shwizen tinchip lishi, erima, sa ye tare. Tower up, ya are ten shinjin. Pure me sui. Din the poo boga ya. Paupiatal is a dilu di paya dwet ten shin o du pite. Paya dwet di ten pay tajin kanya do du pite. The nejain, then yaritra puhale, zagabiole. Then yaritra puya upoma timber du lazo. Nijima timbalo paya at the shin kedele. Tower up, paya dwet a puka bigge. Tower up, payago, a lunchit o du. Tower up, piatra. ตีขันโดดูทาวราพยาอะตันชินโดดูซาทะพิ่นตระภูริกะสกาပြောเลยมั้ยว้าวฮาเลลูยาเมซุยเมซุยเอ็งเจียเมซุยสกาပြောเลยเมซุยตะนี่มาอุโซจินขึ้นอานาพยาทะกินตั่วเต็มโลอัตตะชินเกเลยสกาပြောเลยดิโลไปตื่นตระภูหาเลยสกาပြောเลยมั้ยเออ
ကျမတို့ကြည်တိုင်းမှာတနေ့ကောင်းခင်နိုင်ငံကိုရီဖလက်ရှင်ဖြစ်တယ်ဒါကရှယ်ဒိုးဖြစ်တယ်တနေ့အဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင်ပုံရိပ်ဖြစ်ဖျားခင်မြည်ကြီးမှာအရင်ပေါ်ပြခဲ့တယ်ဒါကတော့ ဟာလေလုယာဟာလေလုယာအာမင်အဲ့တော့ဖျားခင်ရဲ့သရဖူကစကားပြောလေဖျားရဲ့သရဖူကအုပ်စိုးခြင်းအခွင့်အာဏာကိုပြသလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကောင်းခင်သရဖူတွေဟာတခုနဲ့တခုတူမှာမဟုတ်ပါဘူးမြေကြီးမှာတော့မှာသရဖူတွေဟာတခုနဲ့တခုမတူပါဘူးသူ့ရဲ့ တနည်းမှာဗနဂျင်လေသူတို့ကျင်းပါတယ်အဲ့ဒီခါမှာစုရတယ်လူတွေရှိတယ်ဂရမီထဲမှာတော့မှသူတို့မျူစစ်ရဲ့နော်ဒီကွာချမှုအလိုက်နော်ပေါ့ဆိုပေါ့နော်ရော့ဆိုရော့ခရစ်ယာန်မျူစစ်ဆိုခရစ်ယာန်မျူစစ်စသဖြင့်သူတို့ကွာသွားတဲ့ဂျန်နရီကွာသွားတဲ့အရာအပေါ်မှာလဲလိုက်ပြီးတော့စုတွေကလည်းကွာသွားသေးတယ်မျူစစ်အတွက်စုရှိတယ် တရုတ်ဆောင်အတွက်စုရှိတယ်ဟုတ်လားအကယ်ဒမီပေါ့နော်မြန်မာပြည်မှာဆိုအကယ်ဒမီအဲ့တော့အကယ်ဒမီရှိရဲ့ ပညာရေးဆိုလေပညာရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့စုဆိုတာရှိတယ်ပညာရေးထူးချွန်တဲ့စုစေရန်အတွက်စုရှိတယ်တက္ကသိုလ်တွေအတွက်စုရှိတယ်ဒါတောင်မှဟလာသိပ္ပံနဲ့ဆိုင်တဲ့အကယ်ဒမစ်စုဆိုတာတက်သက်ရှိတယ်လောနဲ့ဆိုင်တဲ့အကယ်ဒမစ်စုဆိုတာတက်သက်ရှိတယ်ဒီပြင်ကျမတို့တော့ပညာရေးတာမကဘူးကျမ်းမာရေးမှာဆိုလဲစုတွေရှိတယ်ဟုတ်လားဟာဘယ်သူဘယ်သူကတော့ကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အကောင်းဆုံးဆေးပညာတွေပေါ်ထုတ်နိုင်တဲ့သူတွေခွဲစိတ်မှုတွေမှာဘယ်လိုမျိုးအောင်မြင်တဲ့သူတွေစသဖြင့်စုတွေလောကမှာပေးကြတယ်စက်တာအလိုက်ကွာသွားတယ်သူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းအလိုက်သူတို့ရဲ့နယ်ပယ်အလိုက်စုပုံစံတွေကွာတယ်စုတွေရဲ့ဒီဇိုင်းတွေကွာတယ်စုတွေရဲ့တန်ဖိုးတွေကွာတယ်စုတွေရဲ့ ဒီပြုတ်လုံးတဲ့ပစ္စည်းတွေကွာတယ်အချို့ကရွှေနဲ့လှုပ်ထားရှိတယ်အချို့ကငွေနဲ့လှုပ်ထားရှိတယ်အချို့စိမ့်နဲ့လှုပ်ထားတာရှိတယ်အဲ့တော့နေရာခန္ဓာတွေအတိအမှတ်စီးပွားရေးနိုင်ငံရေးပညာရေးအလအပရေးဟလာအဲ့တော့ခန္ဓာအလအပဆိုလဲဟလာ mixed universe လို့ဟလာအာသူတို့ဆိုလဲသူတို့ရဲ့စုဆိုတာတက်တက်ရှိတယ်ဒီလိုမျိုးကမ္ဘာမြေကြီးလောကကြီးမှာတော့မှစုတွေနေရာတိုင်းမှာရှိပြီးတော့ပုံစံမျိုးစုံနဲ့လာတယ်ဆိုတနေ့မှလေကောင်းကင်မှာကျမတို့ရမယ့်သရဖူတွေဟာနေရာမျိုးစုံ ကံအမျိုးဆုံးအတွက်စုအမျိုးမျိုးကိုရလိမ့်မယ်။ဟာလေလုယာ။အာမင်။သစ္စာရှိခြင်းတို့ဘုရားခင်စုပေးလိမ့်မယ်။ဒီခံခြင်းတို့ဘုရားခင်စုပေးလိမ့်မယ်။ပုံစံမျိုးစုံနဲ့လာမှာဖြစ်တယ်။မတူဘူး။ပြီးတော့သရဖူဆိုတာကသူ့ရဲ့အခမ်းအနားလိုက်သူ့ရဲ့အသုံးပြုခြင်းနဲ့တူတာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။ဟုတ်လား။ဘယ်သူမှတော့သရဖူကိုတွားလိုက်ရရမှာမဆောင်းပါဘူး။ဒီအင်္ဂလန်ဘုရင်မတော်မှ ကျမတို့ဘာမြင်ရလဲဆိုရင်သူ့မှာသရဖူတွေအမျိုးမျိုးရှိတယ်။အချို့သရဖူကသူများစာစားတဲ့အချိန်မှာသူဝတ်တယ်။အချို့သရဖူကတကယ်နော်ဘလူတွေကိုဖိတ်သိပ်ပေးတဲ့တိတ်ခါတင်တဲ့နေတွေမျိုးမှာဟလာသူ့ရဲ့သားတွေမြီးတွေကိုသူခန့်အပ်တဲ့ coronation ပွဲတွေမှာသူအသုံးပြုတယ်။အချို့သရဖူတွေသူ့ရဲ့သားသမီးမြေးမြစ်တွေပေးဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။သူ့မှာသရဖူတွေအများကြီးရှိတယ်။ပွဲတွေလိုက်မတူဘူး။ တခုချင်းစီရဲ့အနက်အဓိပ္ပာယ်တွေလည်းမတူဘူးတခုချင်းစီရဲ့နောက်မှာစတိုရီတွေရှိတယ်ဒီလောကကြီးမှာတော့မှာဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုတနေ့မှာကျမတို့ကောင်းကင်ကိုသွားတဲ့ခါမှာလေကျမတို့တွေသရဖူတခုတည်းရမှာမဟုတ်ပါအမျိုးမျိုးရလိမ့်မယ်ကံကတမျိုးချင်းစီတိုင်းအတွက်အချို့လူတွေသစ္စာရှိခြင်းအတွက်စုရတဲ့သူတွေရှိမယ်အချို့လူတွေခေါင်းဆောင်မှုအတွက်စုရတဲ့သူတွေရှိလိမ့်မယ်ဝါးဟာလေလုယာအဲ့ဒီအရာတွေကလည
เออก้องเงี้ยอ่ะตอนนี้ตอนนี้บ้ามาลุ้นเสียไม่ใช่เว้ยเนี่ยฮะอารมณ์ตีอารมณ์น้าเลยลีเดมาเว้ยตอนเชิงลงเปียอารมณ์มีปมจะมีเนี่ยจมารู้ตัวมาไม่เข้าบุปผีเลยฮะตอนนี้มาทาร่าจมารู้อัตชินเนี่ยกาลามาเลยเว้ยจมารู้อัตชินเนี่ยสับปีรอคุ้มยี่จีมารู้เว้ยอารมณ์งานนี่จมารู้ชีตัวเมย์ฮัลล่ะจมารู้ตีอยู่หมู่เรื่อยชีตัวเมย์ อาการอะไรใช่ไหมโอ้โชยอะไรใช่ไหมซาตบีดีอะไรก็สั่งแล้วไปเรื่อยๆตัวมันอะไรขาดมาที่เนี่ยตระพูฮะพยายามที่เห็นตัวเต็มไปหมดแต่ฉันเคยได้เลยสิว่าสกับพี่มาพี่เลยว้าวฮาเลลูยาฮาเลลูยาอเมนพี่บอกงาสุเลตระพูเรียนยัยลูจันเอง
Amen. Nebe, Mumutra, the Rapuri, Mumushi. I mean, Yiji, the Rapune, Kong, and the Rapuara Quabare. Rom Yiji, the Rapuzuara, Loka, Masuya, Boso, and Luria, a Mumu Nilan at Josare, Hala, Couchet, and Nilan at Josai, Lurile Shide, Dumia, Anema, Kuga, Povi, Ata, Dwame, Sure, a Twee commune, Luria, Josali, Shide. A Tania Pin Pioya Mesu, Yiji Su, Yabo Dra, Dumia Tat, Tama Beyare. Rotumia. Ajin, Guachau near. A little bumsan at wire, Niji the Rapuaro. Macong in the Rapuaro Lupumsan and Matuaya, Tumiana them shimjang Hainama, ho, Piara. Then let them maybe a mishimjang yada, pide. Paya tara a penna and shide, a penna with a yaw on Pibo Lure, Polo Pio the Lubo, Bandong Dangung, a yaw on Pibi. Amen, hallelujah. Tomorrow, Tumiana Piara Mahodo. Gong in the Rapuga, Gogo, Paya, cold, hearted, cogent, you. Jump on Pierre Yamu. Or to me, I need Loka Jim at the Sheneca, Mapia money, Abijene. A two Japia potone, Naja Piamaton, Ha, Tunengane, Amelpalum, Matuarale, two Japia di Lupons and Etone, now Jarapia di Lutamu Pons and Eto. Diario Jabaru Kansa, Mo, Pia Gogo, cold, hearted, Yapoma. This are she be a song tea die on Dwabua, Yiji Apid. Hallelujah, Amen. And all down to my knowledge, Agent, eh? That's how Shimbe drew over a sapatamas on Kanye Tit and get Toma di Lubure. At the Shinchen is a sign of your lingin, Jang Shizi Jenga. Pau Bianjin, Nisunjin, New Nunjin against and all, and we rode go, Maru di Kanyami Jang, Amen. And all Piape met the Rapudi, Piape met Sula di Pau Bianjin again, eh? But Doma, Mason Shom Naibu. There is the report then the tower out of Pia Pia Pia. Hallelujah, hallelujah to Yerupia Chimama. The end is soon tension again, you know. Now be all new engine again. Soon ten machine, a ma human machine, a defects machine, pure me solution. Then ma be up here, but my summa chow, Pia and Yatare. The yam yatas one, then soup be my pit. Then carry a yari alone to a piakin, ye to a beat up piakin be me. Hallelujah. Do jam molo jano asu me ya ya bu suram yo mishi zi ya bu. But do jam ma then ha nin na doare suram mishi ya. Then piu tam ya aya a long dwa paya bian sa bi ma pite. Hallelujah, hallelujah. Ame paya gan a lum ya tare paya gan pite. Nisun jam mishi bu, nyo no angel mishi bu. Ready ya ga a gaum zong pite. Hallelujah. A gong zong sura yago. The tapiro, nyo linzia malula, pia bede suga, a gong zong pides of the mindri alime. Ame, pia pio bong, piake, I am ya daddy pia pide. Hallelujah. Ame, and makes with Jamaro, yame canzare. Gong in sula di dia, the rapu, Jamalujane. Elby, that's what this sula go, yabo da blue, that she amene. Ero, gong in the rapu, don't you shibare. Gong in the rapu ha, jamaro, amusa, apiemono, quajimizu, don't you shie, alubiolo, the rapu, don't cushi, elujama biobu. The rapu, yabo and rejans are in my popia tare ya, don't cugu, jamadinima, winga da gene, a child, edit the rapurema, a tapiro, jamaro pian quemes will let tapiro, le shiba did, dame, jamaro, a champion apian, don't cu jangu, dinima, swing with wachene. Ero, patama uzon, the rapuaro, a tetra pupiere. Dudia at the Puaro, Dama the Rapupiade. The day at the Puaro, Bone Gigin is a sign though, the Rapupiade. Bone no the Rapu. A Bramazon Yagaro, Crowns of Life. Dudia Yagaro, Crowns of Righteousness. The day at Yaro, Crowns of Glory. No, the Tongu Jango, Dinyama, Swinri Dodgen Apiade. A Bramazon at the Rapu. Dijango, Shinyago, Owarasa, Kanji de, and his sent Nema, Jamarum Yare. Songzhen now shed jingle, dee can do the mingla she, a jow muga. Sit jo songzhen jingle can be ma. The kin payago chit do doodle ah. Gadi taro mudo, a tetrapoo, yale me. Amen. Erdima, a tetrapoo jango, near. Crowns of life. Twin name goga, a tetrapoo, a debe yard. A deetrapoo, a palupons and pillay malay. Jama, root not a doodle gum yam jimmy, so ye. Life flow pure hara pide to a pia ye at the pure messoy pia ye winye net sign door the rapu pide pia ye winye lo pure kama pia ye bo pia ye bait the chin pia ye winye no ye anointing it ye ware the rapu pile me say ne chow de si ta yong lin la yong a lo bim hobo. Okay, or at the Rapulu Bure Kamale, Yeshu Mimikate and Bain Shimpe, Lakano Duriga,
အသက်တရဖူကိုရတယ်မဟုတ်ပါဘူးမိတ်ဆွေယေရှုမိမိကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်လက်ခံတဲ့သူတွေထာဝရအသက်ကိုရတယ်ကောင်းငင်ကိုဝင်စားရအဲ့မဲ့အသက်တရဖူဆိုတာဘယ်လိုလူတွေအတွက်လဲခုနကပဲကျွန်တော်တို့ဖတ်ခဲ့တယ်လေစုံစမ်းနောက်ဆက်ခြင်းကိုတီးခံသောသူတွေအတွက်ဖြစ်တယ်ဝါပြောပါအောင်စုံစမ်းနောက်ဆက်ခြင်းကိုတီးခံတဲ့သူတွေကအသက်တရဖူကိုရမယ် အဲ့တော့ပြောရဲအเจ้าမကစစ်ကြောစုံစမ်းခြင်းကိုခံပြီးမှတခင်ပြားကိုချစ်တော်သူတို့အားအဖေကကျမတို့သူ့ကိုချစ်သလားဆိုတာကိုစစ်တယ်မိတ်ဆွေတင်တော်မှတင်ချစ်တဲ့လူတယောက်တင်ကိုတကယ်ချစ်သလားမချစ်သလားဆိုတာစစ်တယ်မဟုတ်ဘူးလားနော်နီလန်းအမျိုးမဟုတ်တမျိုးနဲ့ဟာလားငါ့ကိုတကယ်ပဲချစ်ခင်တာလားအမွေရောအပေါ်ယံပဲလားမောင်ကစီရဲ့ပစ္စည်းတစ်စုံတစ်ခုလိုချင်လို့လား ဘာကြောင့်မလို့ခင်တာလဲเนาะစသဖြင့်ကျမတို့တော့မှစစ်ကြသေးတာပဲလူတွေဒီလိုပဲဖျားကလည်းကျမတို့ကိုတိတ်ချစ်တဲ့အတွက်ကျမတို့သူ့အပေါ်မှာထားတဲ့ချစ်ခြင်းဟာစစ်မှန်သလားတကယ်ပဲကျမတို့ခက်ခဲတွေပြဿနာတွေစုံစမ်းခြင်းတွေနဲ့ကြုံရတဲ့အခါမှာသူ့ထံကနေထွက်ပြေးသွားမလားဆိုတဲ့အရာကိုဖျားခင်လည်းစစ်တယ်အဲ့ဒီအရာကိုအောင်းနေသူတွေကအသက်တရဖူကိုရလိမ့်မယ်ဖျားရဲ့ဘိတ်တိတ်နဲ့ပြည့်တ
ဖျားသခင်ရဲ့ပသက်ပြီးကျမတို့မြေကြီးမှာအသက်ရှင်ရမှာဖြစ်တယ်ထို့အသက်တရဖို့ရတဲ့ခါမှာသင်ကောင်းငွေမှာသူများနဲ့မတူဖျားသခင်သင်အပေါ်မှာပေးတဲ့ဘုံဖျားသခင်သင်အပေါ်မှာပေးတဲ့အနွိုင်းတင်ဟာတူမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမပြောရဲကောင်းငွေရောက်တဲ့ခါမှာတန်ချိန်ကြလို့ရှင် ကျမ်းစာသင်တဲ့သူတွေရှိလိမ့်မယ်ဟုတ်လားကောင်းငွေမှာလည်းကျမ်းစာသင်ရအောင်မှာဖြစ်ပါကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့တနေ့မှာယေရုရှလင်မြို့အသက်မှာလူတွေကလာပြီးတော့ဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ခံယူတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ကျမ်းစာတွေမှာမြင်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့ဒါဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖခင်ရဲ့အသံဖခင်ရဲ့ကြီးမြတ်ခြင်းကိုကျမတို့တွေကသင်ယူရအောင်မယ်အလိုလိုနေနဲ့အားလုံးက
င်းယူရဲဆိုလို့ရှင်ညံကတော့တိတ်ပြီးမပြေးတဲ့အချိန်တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကောင်းငင်မှာတော့အဲ့လိုပုံစံမဟုတ်တော့ကျွန်တော်တို့မထုံတော့ဘူးတင်လို့ရှင်လှည့်မြန်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာတော့မှ annoying ထင်းတယ်အမှုလို့ဆောင်းမဲ့သူတွေရှိလိမ့်မယ်ဟာကောင်းငင်မှာအမှုလို့ဆောင်းနေရှိအောင်မလား yes မိတ်ဆွေရှိအောင်မဖြစ်တယ်တနေ့ကျလို့ရှင်ဖျောက်ချီးမွှားတဲ့နေရာမှာအမှုဆောင်းမဲ့သူတွေရှိတယ်ဒီနေ့မှာကျမ်းစာနှုတ်ကပတ်တော်တွေကိုဖရာသခင်ရဲ့စကားတော်တွေကိုသင်ယူဖို့ဖရာရဲ့ wisdom ဖရာရဲ့ mystery ကြီးမြတ်ခြင်းတွေကိုသင်ယူမဲ့သူတွေရှိတယ်ဖရာနဲ့တူအုပ်ဆိုးခြင်းမှာပါဝင်မဲ့သူတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအရာအတွက် anointing ကလိုအပ်တယ်အဲ့ဒီအတွက် anointing ဟာကွာသွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့တရဖူအသက်တရဖူတွေဟာဘသူတွေအတွက်လဲစုံစမ်းခြင်းကိုသီးခံတဲ့သူတွေစုံစမ်းခြင်းကိုအောင်မြင်တဲ့သူတွေအတွက်ဖြစ်တယ်စုံစမ်းခြင်းအောင်မြင်တဲ့အမြေကြီးမှာကျမတို့နေတဲ့အခါအခုကာလမှာစုံစမ်းခြင်းနဲ့အမျိုးမျိုးကြုံရပါတယ်ဟုတ်လားအမျိုးမျိုးကြုံရတယ်ဒီကာလရဲ့ပိုတောင်ဆိုးသေးတယ်မတရားသောမေထုံတွေမှာကြာစင်းသောစုံစမ်းခြင်းတွေကြုံရတယ်မူရစေးဝါးတွေသုံးမှုတွေစုံစမ်းခြင်းတွေကြုံရတယ်ချွတ်ပြောမယ်အားဆင်မအဲ့ဒါတွေကတော့ကျမတို့တွေနော်အဲ့ဒါတွေကတော့လုံးဝမလုပ်ဘူးလုံးဝကင်းတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါတွေမလုပ်တာကြားလာပြီယေရှုရပြီတဲ့မလုပ်တော့ okay ဒါပေမဲ့စုံစမ်းခြင်းတွေကဘုရားကသူ့ကိုချစ်သလားဆိုတာစစ်အောင်မှာအိုင်းနဲ့စစ်မလဲကျမတို့စိတ်နေသဘောထားတွေမှာဖျားစစ်မယ်လူတွေကိုကျမတို့ခါတည်းမခွင့်မလွတ်ဘူးဟုတ်တယ်အရက်တော့သင်မတော့ပါဘူးဒါပေမဲ့လူတယောက်ကိုသင်ခွင့်မလွတ်နိုင်လောက်အောင်မုန်းနေတယ်ဆိုရင်ယေရှုကပြောတယ်သင်ညီကိုမုန်းနေသူကသူ့တတ်တဲ့လူနဲ့အတူတူပဲဖြစ်တယ်သင်လူတယောက်မုန်းနေဆိုရင်သင်လူတတ်သမားပဲဖျားရဲ့ရှေးမောက်မှာအဲ့ကျမတို့ကဒီစုံစမ်းခြင်းတွေထဲမှာအောင်မြင်ဖို့လိုတယ်လူတွေကိုခွင့်လွတ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ခါဒီမှာကျမတို့လူတွေကို jealousy ဖြစ်တယ်။ဒီခါဒီမှာကျမတို့လူတွေကိုမနာလိုမုန်းတီးမှုတွေရှိတယ်။ဂလစားချေချင်တဲ့စိတ်တွေ။နောက်မို့ရင်လည်းကျမတို့စုံစမ်းခြင်းခံရတယ်။ကျမတို့အချိန်တွေကိုလက်လွတ်စပယ်သုံးဖို့အချိန်တွေဖြုံးဖို့မိတ်ဆွေသိလား။ဖျားပေးတဲ့အချိန်ဆိုတာကျမတို့အတွက်တကယ်ကိုတန်ဖိုးကြီးတဲ့ဆုလက်ဖြစ်ပါတယ်။အာမင်။အဲ့ဒီအချိန်ဟာဘယ်တော့မှပြန်မရနိုင်တော့။အဲ့ဒီအချိန်ကိုကျမတို့အကောင်းဆုံးအသုံးပြုဖို့လိုတယ်။အရေးမကြီးတဲ့နေရာတွေမှာကျမတို့အများကြီးချိန်တွေသွပေးတာမျိုးတွေရှောင်ဖို့လိုအပ်တယ်။နောက်ပြီးတော့ကျမတို့အသက်တာမှာဝိညာဉ်ရေးရမှာပြင်းကြီးခြင်းတွေဒါတွေကစုံစမ်းခြင်းတွေဖြစ်တယ်။လော်ဒကိအသင်းတော်ရဲ့စုံစမ်းခြင်းကအဲ့ဒါဖခင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ဟာမတောက်လောင်တော့ဘူး။နှွေးနှွေးလေးပဲရှိတော့တယ်။ဝိညာဉ်ရေးရမှာ passivity လို့ခေါ်တယ်။နောက်မှာပဲနေတဲ့သူတွေဖြစ်လာတယ်။ဝိညာဉ်ရေးရမှာမတက်ကြွတဲ့လူတွေဝိညာဉ်ရေးမှာပြင်းရည်တဲ့လူတွေဆူတောင်းဖို့ပြင်းတယ်ကျန်းစာဖတ်ဖို့ပြင်းတယ်ဖယားခင်ချင်ချင်းကပ်ဖို့ပြင်းတယ်ကိုယ်ကိုယ်ရမှာပြင်းတယ်အ
along bien, ari ya bale. Sung zanjin kayara. Ara ho jamaro aung mien mo lo re. Ame, a jamaro ho bale, lu ria ma pye zong ma. U jamaro lo kai ma along pye zong ne du so ame shi. Da be me le jamaro yen na long na a mien ma payad ken koro. Jano jamari sung zanjin o aung mien jen ne so biro. Payad ken den chin ka chin ape. Payaya ma za pe jen ape. To sung zanjin ne go aung mien la re du re. Pipo lo ade. Hallelujah. Ari sulaka tamen lu ri ro ya ma ma ho bu song zan chin ni ko aung myin chin ne nalon da ne phaya ye kun ni ko taung so bi phaya thakin ne atutu song zan chin ni ko aung myin ne du ri ya me sulak phit de pyo paw nga song zan chin ni ko aung myin me phaya ye ma sa chin nga akun ni taung me phaya thakin win nyin no ye ma sa chin a phin nga aung myin me hallelujah pi ro bya dai hne 30 ma le de lo pyo de Then the Kayami a yard, the zone to cool yam jang. Then no the song zanjing or Kayami jang. Manati, then no ring. A chogo, tongue day night, long tie. Then no the say ya balloon, say ya docago, Kaya jalimi. They the die on tissa sound. Though purely a tatter of pugo nga baby. A dimale, a tatter of pujang o miare. Badure yame rele. They the die on tissa sound ne duri jalime. Dinam babile, song zanjing kayare. Chong nam jinny, tongue ne te jinny, nimanes a jinny kayare. Crito in Namatra, the name of Dari Jung Layanaila. Tomorrow Matibu Pete, a coolose on Machonga, the Jesu Rajan tomorrow. Lulla son a coga quinne yare. Piajan each about Tualumia online and each about coga quinne yare. A melon mazwe, the name of Bari Jung Layamle tomorrow Mati. Middle East Dolo, not the Shele by the Darima. So ye Crito Nama, when can it do a compiata canna do a she? Tom Cha canna do a she? Ewingeli horrid do a chong namjan canna do a she. At the name I opilla nine the la. Jamar Bagoma Kamalo Maya upede. Damn it, a song tea die on Jamaru the songs engine, along nema. This are shime so ye. Any generem a payabo, Jamaro Minyum babu, any generem a payabo celebrate down on him, a payado gongs on cellar at the shime, so ye not to a tether pua, then to a pilame. Ame, your bong, a song tea damn, this are shime. Songs and now shedding lavi milling up a yaw cheddar. A song tea die on this as she may so any loody a drap at the rapu hapchelame. Hallelujah, hallelujah, amen. A duty at the rapuch money do gia, diaro timothy, or as a duty as a kanji lay and a ship cheddar, a rojma di jali at gay go a ye jibare, or di damata rapu di poluga timothy go ye be pure a jang yali pide. Timothy Owara Saga, Polu ye now song china ye, Jansa pity. Yomes of Polu ye, they song carni, do ye at that trackarni a chama, now song ye, Jansa pity a drap. Think a ye jee be nan nere a yari, barbare. Remember, Lutiaga do doga nibi, surreal, tide a kama, and yerema a ye jee a yari, mali she the lube. Polu had do ye, da pity, winyan da pity, Timothy go. Market is a cardi pit. They go nane, they go a yeechi, a jam yari bar, a rujamaru to Galila. Pay on to the guay, Yakuma Savi, the mother of pudding, not a port to Talia she. Tony and I, the other pin see you know do dihudo, the king payadi. Told the rapugo, not like a bero mummy. Tomiamaka, potun or mujing would down tado do a bound on island, a bero mummy. Utima patra pujam yalis, or the mother of pujam yare. Yakuma Savi, the mother of pudding, not a port to Talia she. Miss Tila, Polo got Payat can see a Sue, Login. Dijang Yabamajmaru Mian Lace or Pelipi or Asa. A can you throw much maru miare? To ha, pure, nga, bando nine do yam, pime. To the Niap in Pure Missoui. Pelipi or Asama, to ha, su yabo yan, the Josani days, Rejang, pure tare. Nga, no jari yari along a metro, along a target, pure shima, she, bando nine when I yam pime. Ye shu yabo yan, Jane ya along a messengato mate. Dijang Yamis, Mamila. Polu pure kere dilo. Tame any Pelipi Owara sane a cook di moti Owara saha, conanilla quabare, jarema a chain. Polu di, to pure a time, to bandon dango ya on people to Josare, I press on forward. A shego benga jire, nga a shego be pire, nga changere, jane yare along a messenke do mede, nga along a tage, payaye pere su, nga yabu and repire to pure. Pure kama kujiba, then now song ye de sama to babio de lezo. Nga twat, the matarapui, to talia shee.
Hallelujah. Paulo tiri tu basu go ya mle sore ya go. Paya ga chodem itu mati zonge makre paya kan tu chodem pop ya le. Wow, Hallelujah. Amen. Paulo babi le demat terapu go ngadu tu thali si. I am sure what I am getting. Ngapa ya mle zong ngati le. Macam tu yang alam yuta dana ada seni mla. Tapi macam tu zong ni kama. Tu zong kani cima. Paman nang dah mesi. Ngapasu ya mle zong ngati le. Ngapa ya dong ngati seni kebi. Ngapa ngapa ini macam ya alam cagi bilang ngapa nong dengu ngapa ya ambi kebi lo. Biar nai nai tu pi pasi. Hallelujah. Alam yu biar le polu. Cuma terapu ngapa tu thali si. Tu ni yang nai tiada pihon si yang nado dihudo. Tiada kini mera mati tiada pihon si yang nado pihre. Amin tiada kini fair pihre. Tekan piala di tol terapu orang naik api ramai. Tomiya muka, potong ramuji orang down tado tu abang tu naik api ramai. Ngaji apa ya mama? Ho, ini suka. Yesus potong ni yang down tade duri le, ini suka ya le me. Tahu yang cuma terapu berduri ya mala. Yesus potong ni yang aku berduri kat down tade, mesti itu down tade. Yesus lama jangjua lama yang mesti down tade. Berduri kat down tade ini mesti suya mati cari duri kat down tade me. Yesus korupian jualah, bacaan le, jenar roha, akang zong neya time wa tashin kebe, neya time wa titan zone jenar jemaru, koror nama adua, koror bono adua tashin kebe, evangeli dia ho kebe, tebero pisse kebe, tenai ne kong asuan tati si demian ne koror thare neya ma, koror lokai ne logo, jenar jemar lokai bi sore luria, tekim jen jualah boyan tu down down ni leme. Tapi acuh dia ada tak kembali macam jual ada ni oh, malah ada ni oh. Jangan rumah mana malu ya deh. Niji mata seni cuma kolau cenari be kolau ya deh. Lolo sehari koron kupian tuai bo sendam apa tuai bo sura lucu lai sila ini. Tajam polu apa pure. Berduriga ada demam terapu ya malu soi. Tak kembali jual apa down down ni deh duri. Tapi apa pure malu soi. Tapi sah si zaman lo sound ni deh duri. Piasa kau aku na tau mi atas seni deh duri. Kau yang atas apa ya ini mahasi kain je atau sakit anam biru tuala ni deh duri ha. Dematerapu ya leme. Dematerapu ha berdua itu le. Payah tu amuro sangkai le dua itu. Nama wat dematerapu lo. Adi be ya bar. Dematerapu payah ye amuro. Biro di terapu go crowns of righteousness lo English lo ko bar. Righteousness sura piao macam lo adi be ya. Di lo biro lo cuma lo ha Yesu ya le kama piao macam dua itu pi tuai. Elo cuma lo piao macam dua itu pi le dua. Piao macam terapu ya me. Mahu ba di sura adi jale biro ha bar. No, berdua be ya. Sure, ya aku, di mana? Ati jah piutar eh, timote, awal asa duty asa, kanji lima be, kuna orang polu piure, hodeh no, polu a timote, nausom a tu mara, angge, si ma tu piure, tapi mele, aku angge tema, cuma ru cici mesuye. Di timote itu tu piure, tema terapu gu, tu bahjang yad le, bahjang mulu tu ha, tu gu tu sure pi yad le suye. Cuma ru angge tema, tu belu atas sengkai de le suah, cuma ru niar. Nak biro tuh yang wujud tap je dek timote itu, belu atas sempoh makai de lezra atau change maru tina ini apa je dek. Atau dua jiji ya, korang potong ye, nengen o ten shadow kala atas sendo tu, tido tu logo sejauh siye no mudo, tak kini Yesus she malaga, payat kini she malaga, ngadi tengo tissa pediga. Jadi tuh ye wujud tap je dek timote itu tu piutar. Nego bete yaro gu piolo. Achen shi di pi se, ma shi di pi se, jo za a to lo. Ba ma le. No go ba do go, piyo ba. Piyo ba. Achen shi shi, ma shi shi, jo za a to bi do, piyo ba. Dene ma, piyar kintan tuwa bo yan do, achen yao la re, pa genji ya. Tui bwa da da ma nang da ma shi be ne, ta shen ke de pa genji ya. Tui ta wo ti cha ma le, winyan ta bi de. Di mana tu ikan mara? Ngada, nego betul hoba. Ngapa wama ngah elu atas sini? Ngah tangjare, jadi ngah tangne mala nego betul honi sebe. Ngah tangjare, ngah sayi biro lurego. Selebi evangeli hobo yang dua tighto ni sebe. Achen si di pisi, masih di pisi, sebiro hoba. Mie achen ni gua, ye macam ni ayari dua, atau mabiu ne. Achen masih bu sobiro. Nego betul hobi opo yang entah berdoa menyenye, hanya nego betul sebiji hoba, selebi itu tissa si zuane amuro sama, ada mur crowns of righteousness ha, betul itu le, tissa si zuane amuro sama itu le itu pade, nego betul aku achen si di pisi, mesi di pisi, hobi oni le itu le itu pade,
Now, you do bury. A pickle popialo. So much in a pulo. A long shade or say nay. Oh, I am you go pay you tight on to his anlo. Pardon, Tilupiole. They are hore kama. Luri chate they are with mohone. A pickle popiava. So mava. Luri piane mankans of piane at the shampoo yend with tuntema. Pure mesoi, paya pure out, pioba. Maybe you're not a pione. Luri chate they are with my pione. Paya pure is the gaw, teacher, not on pido, pioba. Basically, like the Kijima, the Algeria and Mumu Polare, Luri chided the Algeria Miai Polar. Pay up yolo, Luri chide be not on a case I'm she, Luri chide I'm married, Luchamam solo, okay? The Kariama pay up yore ya, Luri pureka, Luri chide not on a case I'm she. I met a cho yaria. Pay us yan and not on a movie, go ye, Luye, Niane, Luchai may ten hour, hope your daha teko any yare. I told me and told the Yahoo Jetty, a Payatra Saka and Namu Bureau, the Yahoo Jetty, Mahodo. Jesus Robe, Minolochina, Lodo Yaris, Ray Yamu. Mazwe, any dear Hojet in a thing and boat the down, Matisa Bane. Payane, Saka Poy and a wheezy day, dear Hojet in a thing at the down, Matisa Bane. Then the Nema, Gongi Yoto, the Aunt Oli, Basuma, the Yazia Shimam, Ho. To give Payatra at the Shimpulure. Payatra Saka and Nanet at the Dama, Tuabu and Lure, and to the Mendilum, you pop him, just see the Gala Jima, Jamaru Gore, no go bado, Peppy, Payan is Shinta, Moy and Lu Annie. Ame, Pure, put him hot, Pure and Hata. Mean the gate, the ma, the Rapugo, Yachin, so ye. Paya Pure is a gown, not Hami, Hope Yoba. Payaye, the Glenyon Chetai, Amuro Sama, a loose shade or sing it. Jiba, say Shiba, Ari Mari. Muro sound is a misery, say she will lure. Jamakura Muro some pity come at how a yen the bull bubble. The same as she boos on me, ya. Lure chiame. Payat chit him knit down a chipido. Say she bido, a muro sound boy and lure. Pajan isro, lure gare. Jare nane, me not ham jolly me. Pure miss of mintia horre cabalry, purely me at to horror. My not on logo, not him a wimu. Pari pioni mem dibu, so brilli pio jalibe. Tame, to rojo, miss same a piane. To rojo, no masone, sepiro, a muro sama. Tajama abijene, piata lo sauni re dure. Lure, don't be an chacha, no masoduane. Lure, don't be an chetti got them for my macanlo. Say deli majaduane. Jama dea horre, jama amuro sauni, jmao, abire dulecido, amabire lure, a miaishi. A miado up in amabida bumiare. Jamasa will mura sonica, jamatia hori, ripa pulis, semasara tiaho, and ancient. To be a little too lead, a kuma jaman in it than jerali, and what, and the end tore. The melee Jamaluri, don't be a church mark, you must say. Payajama court hard, Jama payato a gonzo lochin, payato and a lonida. Erojama, subbiro lo sound. He says subbiro loba. Luri below it, don't be anti pibusy. Dimaso Blaudi Bio the Lay Solution, Bolua, no. Then Muga, Ayaya Night the Madri Shizilo. Say a doka with thee canlo. Tadan Abusia, Sam Yado, Amugo, Sam Yello. Damasia, Ayana can't tie you, Buyado, Wimiao, a combs and Bulo. Madame Mendila, Miloya met ya along or loba. Say a doka canyayle, loba. Lure lek candy busy, lemma candy busy. Miloya me wook alongo, loba. Yoba, go loya me ya alongo, lopolu. A jump piagetti, sham yare, holuja, hokesaja, nanga yaja, baduja, jamaruma, piomes, piosiari, jump piaja, payment, piazia, and yaibe, a bolu up your mem pu yame, wugo, mem pu. A song die on doa, balus, a tamatra pua, madra dotare, mendra lady diamond. Olo alo pionia, as a mendra lady diamond. The kinchola may yam, you only down daddy, do dine to a pit, eh, mata, a mem mame, min lo yame ya alo, pian lo. Pure on Germany to come on. Alo is ya, she are alo. A pee on loame. A gongs and buame. Hallelujah. A polo up to my sapure. A jamuga. Now we jip on my long yado chain shibi. Sue de yado chain yaw libi. Gongs wado tight lunging on a pewee. Pie yado lamo. A song tea die on. Baby. Songly doabano. Land a woman my piano on it. My payadra lo bibi bay. Nga po water on a chitalo. Sabido attention on me, Nabong a jetalo siege him, and makes you as with the mother of what then drop him on my hole. Earl Bolua Sapuri, Nishima, Yakuma Savi, the mother of pudding, not put to Talia Shivi. Tony and I, the yard pin see and all do dee who do the campyadi, told the rebu won't I a bero mummy. Tommy Amaka, poor to no mujigo down dado do run I a bero mummy, not that I mean to lepianine. Not tell them Yemian lodging at Jozalo, Jiba, Boluha.
tu suite ka ni de chein ma tu taw pyo de nga si yo la ba la ba so ra tu a ri let shi chein ma nei thai ni de myo ko la khain na phit de timothy ba phit lo so tu naw song chein ma timothy ko myin chin de de tu ye nalon da ne ni de tu ye wit nyin taw tu myin chin de da chang pyo de nga than do myan myan la khai ba de a lo la bu chou sa ba ဘာကြောင့်လဲတိလားပေါ်လို့ဘာပြောလဲဆိုကျွန်မနောက်တစ်ကြောင်ဖတ်စီချင်အเจ้าမူကဒေမတိယခုဘောင်နှစ်သက်သောစိတ်ရှိသည်နဲ့ငါ့ကိုစွန့်ပြေးပြီးတက်တာလုံးနဲ့မြို့သို့သွားပြီကရကေလာတိဂလာတိပြည်သို့၎င်းတိတုတိဒလမာတိပြည်သို့၎င်းသွားပြီသူ့နားမှာသူ့ရဲ့ဝိညာဉ်သားသမီးတွေတယောက်မှမရှိသူတေခါနေတဲ့အချိန်မှာသူစုတေခါနေတဲ့အချိန်မှာဘယ်သူမှမရှိဒေမကကိုယ့်ရဲ့စိတ်လောဘတက်မှတ်ပြီးတော့တက်တာလုံးနေမျိုးသွားလိုက်ပြီကြည့်ပါဘယ်တော့မှသူချိတ်ကွဲမလဲနောက်ဆုံးအချိန်မှာပိုးလို့ရနောက်ဆုံးအချိန်မှာလူတွေနားမှာဝိုင်းဝိုင်းလေပြီးတော့ပိုးလို့ကစုတေခဲ့တာမဟုတ်ဘူးသူ့နားမှာလူတွေမရှိဘူးဘယ်တော့မှနာကျင်ဘယ်တော့အထီးကျန်မလဲတခါတည်းမှာကျမတို့ကအာဖျားမှုတော့ဆောင်းတာဟာအလုံးကအရင်ကိုအစဉ်ပြေချုံးမှုပြီးတော့တော့သွားလာနေရတဲ့ထင်တာဒါပေမဲ့ပိုးလို့ရတက်တော့ကြည့်ပါအအောင်မြင်ဆုံးတမန်တော်ကြီးဖြစ်တယ်ယေရှုနဲ့အတူတူသူဟာအသက်မရှင်ခဲ့ရဘူး။ယေရှုနဲ့တူမတော်လာခဲ့ရဘူး။ဒါပေမဲ့သူဟာယေရှုနဲ့အတူတော်လာခဲ့တဲ့တမန်တော်တွေလိုပဲအရာဝင်တဲ့တမန်တော်တယောက်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ဘုရားကိုယ်တိုင်သူ့ရဲ့ကျမ်းစာတွေကိုဒီနှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာအများဆုံးထည့်သွင်းရေးသားခဲ့တယ်။ဒီတမန်တော်ကြီးရဲ့နောက်ဆုံးအချိန်မှာနားမမရှိရဲ။ဒါကြောင့်မကျွန်တော်တို့တွေတခါတည်းမှာဘုရားအတွက်လှုပ်တဲ့ခါမှာလူတွေရဲ့စွန့်ပစ်ခြင်းတွေကြုံရနိုင်တဲ့လူတွေအားလုံးတဲ့ကိုလက်ခံလိုက်မယ်လို့လည်းမထင်နဲ့ပြစ်ပယ်သွားတဲ့သူတွေရှိတယ်လောဘတက်မှတ်ပြီးတော့ထွက်သွားတဲ့ဒေမလိုလူတွေလည်းရှိမှာပဲကြုံရမှာပဲဘဝမှာပြီးတော့နောက်ထပ်ဒီမှာတီတူတို့လိုကရကေလာတို့လိုသူတို့လူတွေကတော့အမှုတော့သွားဆောင်တာဖြစ်တယ်သူတို့ပိုးလို့ထားခဲ့ခြင်းလို့တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့သူတွေတာဝန်ရဖျားစေလွတ်တဲ့အတွက်ဂလာတိပြည်ကိုသွားရတဲ့သူရှိတယ်။နော်ဒလမတိပြည်ကိုသွားရတဲ့သူရှိတယ်။သူတို့ကတော့သူတို့ကိုဖျားဆေလွတ်တဲ့အတွက်တခါတည်းမှလူတွေတဲ့နားမှာမနေချင်တာမဟုတ်ဘူး။ဖျားခိုင်းတဲ့အခါမှာသူတို့သွားရတဲ့အချိန်ကြီးရှိတယ်။အဲ့ဒီအခါမှာပေါ်လို့ဟာတယောက်တည်းဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ပြောတယ်ငါသားငါစီကိုအမြန်လာခဲ့ပါ။ဝမ်းနေစရာတိတ်ကောင်းတဲ့ဖြစ်ပြလို့ကျမတို့မြင်စရာအကြောင်းရှိတယ်။ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေပါလေတိလားပေါ်လို့အတွက်ဓမ္မတရဖူဟာသူ့ကိုထားလျက်ရှိတယ်။အဲ့လောက်ဖိုးခပေးပြီးတက်ရှင်နဲ့သူ့အတွက်ဘုရားခင်ကြီးမားတဲ့တရဖူကိုပြင်ဆင်ပေးထားတယ်အာမင်အဲကြောင့်မိတ်ဆွေကျမတို့ရဲ့အမှုတော်ဆောင်ခြင်းဟာဖိုးခရှိရဲ့အဲကြောင့်ကျမတို့ကအဖိုးခကိုထဲမတွက်ဖဲနဲ့မလုတ်ပါနဲ့ဘုရားရဲ့အမှုတော်ထဲမှာကျမတို့သွားတဲ့အခါမှာအဖိုးခနဲ့သွားရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေအားလုံးအတွက်ဘုရားကဓမ္မတရဖူအဖြစ်ပြန်ဆက်ပေးမယ်ပြောပါဦးဓမ္မတရဖူကိုအဲ့ဒီလိုလူတွေအတွက်တူထားလျက်ရှိတယ်အာမင်မိတ်ဆွေဒီနေ့ဘုရားအတွက်အမှုတော်ဆောင်ပါလားလူတွေလက်ခံသည်ဖြစ်စေလက်မခံသည်ဖြစ်စေဆက်လက်ပြီးတော့ဧဝံဂေလိကိုဟောမှာလာအချိန်ရှိသည်ဖြစ်စေမရှိသည်ဖြစ်စေကာလအခြေအနေတွေကအခြေအနေပေးသည်ဖြစ်စေမပေးသည်ဖြစ်စေဆက်လက်ပြီးတော့ကျမတို့လှုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဓမ္မတရဖူကတင့်အတွက်ဖြစ်လိမ့်မယ်အာမင်ပေါလုကသူ့ရဲ့ပေးခဲ့တဲ့အဖို့ခတွေကိုသူရေးထားတယ်အဲ့တော့အမှုတော်ဆောင်နေဆိုတာလွယ်မှာတော့မဟုတ်အဖို့ခတွေတော့ရှိတယ်ကျမအနေငယ်ဖတ်စီခြင်းနဲ့အချို့လူတွေဖတ်ဖို့လိုတယ်လို့ကျမခံစားလို့ဖြစ်တယ်ကိုရိန္သုဩဝါဒစာဒုတိယဆောင်ခန်းကြီး7အငယ်25နဲ့37မှာဖြစ်တယ်၃ချိန်မြောက်အောင်ချိန်လုံးနဲ့ရိုက်ချင်းကို၎င်း။တချိန်ခဲနဲ့ပြစ်ချင်းကို၎င်းကခံရပြီ။ဒါဒီအားလုံးကတမန်တော်ဝတ္ထုမှာအသေးစိတ်မှတ်တမ်းတင်ထားတယ်။ Okay အဲ့တော့ပေါလုရဲ့ပေးခဲ့တဲ့ဖိုးခါတွေအသေးစိတ်သိချင်နေဆိုရင်တမန်တော်ဝတ္ထုကိုပြန်ဖတ်ပါ။เนาะအဲ့တော့ကျမအသေးစိတ်တော့ဒီညနေမှာเนาะမဆွေးနွေးတော့ဘူး။ဘာကြောင့်မလဲဆိုအញ្ញမ်းရှည်သွားမယ်။အနည်းငယ်ကျမဖတ်သွားစေချင်တယ်။ပေါလုဘာတွေအဖိုးခါပေးခဲ့လဲ။သူ့ရဲ့အမှုတော်ဆောင်ခြင်းဟာတကယ်လွယ်ခဲ့လား။ကျမတို့ထင်ထားသလိုဟုတ်ရဲ့လား။အတူတကွာကြည့်ကြည့်အောင်သူ၃ချိန်ချိန်လုံးနဲ့ရိုက်ချင်းခံရတယ်။တစ်ချိန်မှဆိုဂဲနဲ့ပြစ်ချင်းကိုခံရတယ်။အဲ့ဒီဂဲနဲ့ပြစ်တဲ့ချိန်မှာသူ့လူရဲ့တေပီလို့တောင်မှတ်တာ။ဒါမှမဟုတ်လေအန်အိုးစရာကြီးဖေကသူ့ပြန်အသက်ရှင်စေပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့မတည့်ရပြီးတော့နောက်တစ်မျိုးကိုသွားစေတယ်။ဝေါးဟာလေလုယာအာမင်အန်အိုးစရာကောင်းတယ်အာမင်။နောက်ပြီးတော့သာပြောလေ၃ချိန်မြောက်အောင်တင်မောပြစ်ချင်းကိုခံရတယ်။တင်တင်မောတစ်ခါပြည့်ရင်တော့တော်တော်စိတ်တက်ကြမှာဖြစ်တယ်။တင်မောဆိုတာမိတ်ဆွေပင်လေကြီးထဲမှာပြတ်တာ။okay ရေကန်ထဲမှာပြက်တဲ့တင်မောမျိုးပြောတာမဟုတ်ဘူးပင်လေကြီးထဲမှာတင်မောပြက်တာဘလောက်ခြောက်ချားစရာကောင်းတဲ့အခြေအနေလေဒါပေမဲ့လေ၃ချိန်ပြက်လဲနောက်မဆုတ်ဘူးသူဟာတစ်ချိန်ပြီးတစ်ခါနောက်တစ်ခါပြီးတစ်ခါပြန်ပြန်ပြီးတော့ तू လုံနေစဲပဲအမှုတော်ကို तू စိတ်မတက်မကြသွားဘူးတင်လေရင်စီးတယ်လေရင်ပြက်ကြဘူးတယ်ဆိုရင်နောက်တစ်ခါလေရင်စီးဖို့တင်ကြောက်မှာပဲလေ
ဒါပေမဲ့ပေါ်လို့မကြောက်ခဲ့ဘူးတခါပြီးတခါအခက်ခဲတွေကိုသူအကြိမ်အကြိမ်ပြန်ပြီးရင်ဆိုင်စေပဲဖြစ်တယ်။တဲ့အရင်ခက်ခဲလို့လဲလျှော့ခြင်းနေပြီလား။လက်မလျှော့ပါနဲ့။နောက်တစ်ချိန်ပြန်ပြီးရင်ဆိုင်ပါဦး။ဓမ္မတရဖူဝတ်တန်အတွက်တူထားလျက်ရှိရဲ့။ဘာကြောင့်လဲ။သစ္စာရှိပြီးအဆုံးထိတိုင်အောင်သွားတဲ့သူတွေအတွက်ပဲဖြစ်တယ်ဓမ္မတရဖူဆိုတာ။ဟာလေလုယာဟာလေလုယာအာမင်။န
be, Dabia tight do be, and you da jim bu do be, Damiale da camure, mit him a cure camale, Danny cambure, you da jinni a tu kere, tu go pitine. You and I yaw dobe, don't I yaw dobe, pinle bay, ni go pian sound or do rope you dobe, kunalo, de marulo, a la ni go bar, so be lepio to sap how doa, and a mulure bayo let to cambure. Polo can get a so mabe, no? E baby on my trick heavy. Pimmers were a moose sound your chin. A chain yaz or may pay sound nature. Jamai may pay sound nature, jamato rolling nalle, no? Balulis or jamale, may pay a yabam yaz watch, my amuro sound capure. Jumped at a chain masui, nyan solution, jamal tolling night, teach my amuro sound, eh? Mana solution, eh? Shinais, which my jam doyare, Robalo Alice on Tanima, Nanai, don't I be a yare, chain, she gave bure, her, the may pay out came to a lawyer, a polo lebe bure. Pimans or Musayanjin, a chain yas or may pay nature, mutnachin, ying a chin, a chain jay sa shamjin, or dear sa shamjin, so to massage and lobura mobu, mutnachin jump to a samasayare chain to shide, Piro, a chan a kayanchin, a wood cheesy she jim. Babali and a chan eat any arima do toy muro song at a chinese. He say a jim young, I can give it. To a moma de bar, a ten or a pound of sewing or saying a chishu puzu is. Counts on pity come, a ten or eight a sewing yard, then or in my head yam pip yam be head. O corin do a ten or rulu, hala, the young lady of gombia in it, then or a no, galati, then or rulu, hala, ah, sarongaro, jesu on a sabi, now pijaroma, pian, beat of a pinya dory, nepian, me to wajin it, then or a ten or eight to my sewing, say jesu on it, a tashin kayak. Piaia Muro was sounding come up, poor cashier, not that me, Joe Dutaba, Lupiojan up here. The don't Pia Joe eat her, Jens and Joe Piot her. Ame, Hamezwe, poor cashila, she de Daddy Pia Matopa and I loom hobu. Daddy Pia Gayum silo mahobu. Piacine in a loga jima, a muro sound up here at drap. The Piacine in a lurin and low sound yare kama. Lurin whip hanging gay agent. Jomu jom yamabe. Cajun, a poor cup agent, she go, she day. Daddy Jamal to take drop pull. Landlady, my unit, the area, not go light water, do the she day. Person mapido, person not go light water, the very lay she may. Dabby may any yard, alone tema. Maha, gonswa though. Thailand Jim will puby. Ben don't die on a big heavy. A yeji da pallet, Jamal, a sonti die on, doabube. Below is some pitching Joe Mazzi, below Kakari Joe Malisi. Sapiro a song did down to a yaw. A little dwame swing, Paya can be made the repuado. The mother of poop today. Amen. The bow, it a mother of Punga Lugene. Amen. A little drunk at the shame. Paya and Nama topping a gonzo at the shame. Hallelujah. The theater of Puaro. Jamaro, Shimbe drew over a sapatamas or canjing Nama duyare. Nitigani Lima.
Then oh yanai lagong, crit or you sing a doka with an hour, timmy and not that yanai lagong, can't hard or do. Tin shazi romudo bond the ego, sus and all do pidong happy drudy. Pedro to go do a him may set eh? No, Babio lays with ye. No, Piara teo yama can't hurry. No, crit or ye, sing agent with an hour, I'm yin gay at it. Gang kay the shimmer, we among I'm yin gay at it. Yeshu belau dalam pemami suit down gaya dalam zaman yang kui ni akhir. Jadi nama kita Yeshu kahaya ngu shout dan land shout malay ngapa lari. Yeshu ko kaya paye ini nama sedek kamalay ngasih ni. Ngah Yeshu pemainnya senyap ni alam ni ne. Eri lu meno ko pure. Pedro pure jenis itu buat balai. Ngah meno aman kan pure ni rapsi de. Me Yeshu siapa lari zgau ngah pure ni rapsi de. Apo kasura no joke. Ada now ni ram hobi degi rapsi de zua. Paulu, no di, sorry, Pedro ga, dia ochen apa sih deh? Apa boleh? Tengok resi do, tengok ochen aku tau mana bayi. Tengok caca tau mana biru biru lah, okay? Mana ni tu biru lah, mahupu. Suni lah le mahupu, tau mana biru biru le. Di ni malay, cuma le mesui logo, Pedro biru le dia ada me, tau mana biru biru le mesui. Payah dek ni, tadi ya, bayi me terpuha. Paduri itu adalah suai. Tetapi orang itu sihdo payah dengan itu rosugu tenje muma. Anak tenya dojang mahuk. Mesin jedo siwa utamat dojang mahuk he. Alolo serana sesiwe cishu utenlo. Atiti uto tenon shema ana thaiwe sotia piudi mahuk he. Itu rosu shema pontet tego piado dupilo. Do piule. Orang ini potong aku, tetapi menyo menyan tado bongji do pan uye terapugu kaya jalemi. Jawab bongji do pan uye, crowns of glory, bongji le terapuha, baru le jual le, tu teh ni jual pade, crowns of shepherd lo le ada bayari, tu teh ni jual pihah pih me terapu, ada yang jual me, tapi tengok siari bayar me terapu boh, mau ba, tu teh ni ya me terapu pade, tengok siari lo me jual ba, tu teh so, ni siari ma tu teh ni ni si bare, jauh ma le tu teh ni si. Longan gue ni malah tua ni, lulu ya bare. Then si ni deh ni ama, si deh lulu go, usang ni soin deh hatu teh macam ni. Jauh bao, ni arai ma, tua teh lulu ya deh, tua teh pilih lulu ya deh. Amin. Then jauh ma si deh, then jauh ang teliri ha, then yang tua ni macam ni. Then tu logo cishu me, payai lulu lain ni gue suai komen soin deh hatu teh me. Amin. Or lulu ni hadi, terapu gue ya bodoh, kau ye si bare. Amin. Lulu ni nama ya. Belum lulu bayar lagi mana? Di mana jiwa? Tersa siswane, toh teh ni kama, mesin jere siwa utam madam hobi, anak teh nama hobi ni, sedana sesi bi cishu le dulu. Toh leh teh ni kama sedana ni, teh jauh ni lulu leh upaya lain aku sedana ni suai kore dulu. Asal dia apa ramu be, pontet teh ni usang ni dulu. Upaya bong aku pontet teh ni juga piata le lulu. Elo lure jamet terapu sedeh. Hallelujah. Aja mahu simak dekru me, kanjeng ngang esa kuna semale piore. Todu di korai cime, tudu baru ale tonteni. Todu di kau ni nanganonai cido tu pilih me. Korai cime yang nama kau, tu miago le tembere tu. Totei lo golo le. Lure go piambiro payai nogo baru tembere tu. Lure piambiro debero muetau de lu. Lure go piambiro kritone mesa pere tu. Lure ko piye mi gang sang pi sere tu, ane dure ya bahadra pugu ya merele, bongji do pan uye ko ya me, crowns of glory ko ya me, ame, er gang sang loba, piye bang cuma ni gang sang loba, er gang sang lo puter piye alusi ye, gang sang lo ni kan luai maro mahu babu, no cuma na le le, cuma kurang ni gang sang lo ni la pi le tu, gang sang lo ni kan mal, maluai bau. Tukai dah kaya lah, dekai nara, no, jahai dah kaya mah benar lah, mau berkali jahai tukai dek kaya dek kama nara, cuma rule kau ye, no, luri cishu dek kama, kali tu tukai dah, dua macam tu luri ya, no, ame kuat najemu dek kanza dek, dah mele piah piore, Yesu ga Pedro piore dek lube, Pedro ngau cila, ngau cila so ngai turi utaima. Pedro ngau cila, ngau cila so ngai turi cuy mui ba, Pedro ngau cila, ngai turi ku utaima, di lube. Payah kan cuma lu call ni deh, ngau cila, cila tu, ngau cila luriu cipa, ngau cila luriu cuy mui ba, ngau cila luriu cipa om piusu ba, ngau cila luriu debero pisi ba, ngau cila luriu go kritone mesa pi ba, ame, elu mesti cuma lu tauhi meso ye, elu mesti cuma lu luriu seu kah meso ye, bongji deh terapu hati entuk pisi deh, ni kote yau saata mesti mana,
အများတော့အသက်ရှင်မှာအများကိုကြည့်ရှုပါပြုစုပါကျွန်တော်တို့ရူပါယုံနေပြောင်းမှုလိုပြီးဖြစ်တယ်တင်းရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ဟာတင်းရဲ့အသင်းတော်လိုပဲတင်းရဲ့ရှိနေတဲ့ restaurant ဟာတင်းရဲ့လုပ်ငန်းခွင်တင်းရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ဟာအသင်းတော်လိုပဲအဲ့မှာရှိတဲ့လူတွေကတင်းရဲ့သိုးတွေတင်းဟာသိုးထင်းဖြစ်ရမယ်အာမင်တင်းဦးဆောင်နေတဲ့ကျောင်းဟာတင်းရဲ့အသင်းတော်ပဲဖြစ်တယ်ကျောင်းမှာလာတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဟာတင်းရဲ့သိုးတွေတင်းဟာသိုးထင်းဖြစ်ရမယ်အာမင်အရှိနေတဲ့နေရာတိုင်းမှာကျမတို့ဟာခေါင်းဆောင်လုပ်လို့ရတယ်အကြောင်းပြချက်မပေးပါနဲ့ငါ့ကိုဘေးအင်းတော်မှာအမှုတော်ဆောင်မခေါ်လို့ငါအမှုတော်ဆောင်မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ငါဒီဘုံကြီးတဲ့တရဖိုးငါမရဘူးမဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးလူတိုင်းဟာခေါင်းဆောင်ဖြစ်နိုင်တယ်နေရာတိုင်းမှာအကယ်လို့တင်ဘယ်မှာမှအလုံးမလုပ်ဘူးအိမ်ရှင်မဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့သင်အိမ်ဟာအိမ်မှာရှိတဲ့သားသမီးတွေသူတို့တွေဟာသင်ရဲ့သိုးတွေပဲဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ဒီသိုးတွေကိုသင်ကြည့်ရှုပါပြုစုပါအဆုံးထိတိုင်အောင်အကောင်းဆုံးသူတို့ကိုပြုစုမယ်ဆိုရင်ဘုံကြီးတဲ့တရဖူဟာတင့်အတွက်ဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့်ပေါလုကပြောတယ်ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာခန်းကြီးလေးအငယ်7မှာထို့ကြောင့်ငါဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်းငါဥယျတရဖူဒီဟုသောငါချစ်၍အလွန်လွမ်းသောညီအကိုတို့ကိုငါဆိုခဲ့ပြီအတိုင်သခင်ဖခင်၌တည်နေကြလော့ပေါလုကဘလို့မြင်လဲလူတွေဘလို့မြင်လဲငါဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်းငါဥယျတရဖူတဲ့လူတွေမြင်တဲ့အခါမှာဝါငါရဲ့ဥယျတရဖူလာပြီကျမတို့လို့မြင်ရလူတွေမြင်တဲ့အခါအရှုပ်လာပြီနော်ပြေတနာကောင်းလာပြီငါဒုက္ခပြိမဲ့လူလာပြီအဲ့လိုမမြင်မဲနဲ့ငါရဲ့ဥယျတရဖူတွေငါ့ကိုစုပေးမဲ့လူတွေလာပြီဟာလေလုယာငါရဲ့ဥယျတရဖူတွေအာမင်ပြောပါအောင်ကျမတို့လူဝင်ခါမှာငါရဲ့ဥယျတရဖူတွေအဲ့ဒီလူတွေကိုကျမတို့ပြုစုရအောင်ကြည့်ရှုရအောင်အဲ့တော့ပေါလုဟာဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာခန်းကြီး3ငယ်73 34မှာပြောသလိုပဲညီကိုတို့ငါကင်မိပြီဟုကိုမထင်တော့လဲငါပြုတ်တော့အမှုတစ်ခုမှကနောက်ကျတော့အရာတို့မမှတ်ပဲရှေ့၌ရှိတော့အရာကိုကန့်လှမ်း၍ယေရှုခရစ်အပြင်ဖျားသခင်ဒီအထက်အရက်မှာခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ဆိုင်သောစုကိုရခြင်းကပန်းတုံးတိုင်းတော့ငါလိုက်ပြေအထက်အရက်မှာခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ဆိုင်သောစုကိုရခြင်းကပြေရအောင်လက်မလျှော့ပဲနဲ့နောက်ကြတဲ့ရည်အားလုံးထားခဲ့လိုက်တော့အတိတ်ကဘာတွေဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတာထားလိုက်တော့အခုစပြီးတော့အထက်ရက်ကစုကိုရဖို့ရန်အတွက်ပြေးရအောင်လက်မလျှော့ပဲဇွဲမလျှော့ပဲနဲ့သွားရအောင်ဖခင်ကပြောတာကိုရကျွန်ုပ်ရဲ့အထဲမှာတောက်လောင်ခြင်းထည့်ပေးပါအစေခံမှုတောက်လောင်ခြင်းထည့်ပေးပါကိုရနာမအတွက်အသက်ရှင်တဲ့စုံစမ်းခြင်းတွေကိုအောင်မြင်နေသူဖြစ်စေပါအသက်သရဖို့ရဖို့တဲ့စုံစမ်းခြင်းကိုအောင်မြင်ဖို့လူတွေဝိညာဉ်ရဲ့ပြည့်ညစ်ခြင်းတွေကိုအောင်မြင်ဖို့လူဖခင်အတွက်ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်နေသူဖြစ်ဖို့လူတွေကျွန်တော်တို့ချစ်ချင်းမြတ်တာကိုစစ်မှန်စွာပြသဖို့လိုအပ်တယ်Hallelujah ဒီပင်သမထရဖူရဖို့တို့ကျမတို့စတမီဖရားတို့လှူဆောင်နေဖို့လိုတယ်အဒီဘုံကြီးတဲ့တရဖူကိုရဖို့ရန်အတွက်လူတွေကိုအစေခံဖို့လိုတယ်လူတွေကိုဥဆောင်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ပုံသက်သေးနဲ့ဥဆောင်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ကျမတို့အသက်တာတွေအတူတကွဆက်ကပ်ရအောင်ကောင်းငင်တရဖူရနိုင်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမြေကြီးမှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ဖို့ဆက်ကပ်အနေနဲ့ဆုတောင်းရ